Pi wang cawa eni dong ba wun wubikuro manok ci wangweco dok ci wadugo aduga pien kare tye ka timme ka en kuca pien inongo ni nongo jo ma onongo myero gubed con ka en ni cawa ocito ci diyowa lakite moni pe dok wabino on time ci pe wuneno ngwecogi kenyo mic eni wang ma waneno mine ked ki tal ked ki jok pe okobbe i kenyo oweko acito woko ci adugo aduga pe ngat okobbe i kenyo yub tye. Ga ma watimo i kore ki kore. Um, watimo kit meno ka aye. Um, okay. Now, gin atye, uh, ladit Diben. Aneno Diben tye kany dong, Diben tye ma kome. Jo mukene tye ka bino i yo, jo mukene tye ka bino. Nongo atamo ni kong dok nongo aringo acito woko ka dok adwogo adwoga ci aneno i oko ci awaco ok, pe dong ka abiringo. Aneno Facebook bene oye keni nongo dong manok kite me missing jal. Itye nining? Eh? Ingwoka, ingwoka dong mere dong calo ngare ingwoka wi cet dong mere dong dong cok tyekone ci dong onguno mere dong ki kore ci dong odugo aduga cut. Yeah. Now, yeah, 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 well, well, oh yeah, actually, well, aneno kit me gamo cim moni eni oyoto me neno me nongo panelist obino i studio ka eni kong. Uh, Lamera obina. Okay. Itye tung Ayelo kwede. Bot i kuro in wek ibin kany ka pok do. Okay. Plan ango dok an acoyo gin acwalo oko genwa can. Dibed ni imedo ki boko lok ki dano wek ka anen kong kit me lok ki lamera kany ko. Okay. Ah, wun tye nining ki wang otyeno eni-ni? Ah, mito ajolwu kaka Jimmy ah, i tar pa lwor. Ki kutyeno ni, awacci an ladit Diben, atye mere kakany, dong tye ni en lok me mic me karama ni eni. Ngiyo mic an gin amaro iye mic, atamo ni mic pol kare myero pe obed lok kicel keken, ineno, mic ka obibedo tye dano omine pien ingeyo calo kare ma kome eni pol kare inyut marri calo kobedo eni dong mic obimine ki ka eni bene cito ka mukene in bene imi mic in bene gwoko nyo subscription ma megi pudi nyo mi bene eni in bene ibed subscriber i tara pa lwor in bene gwoko nyo pud pe ibedo ka keto cwinyi tutwal i jami pa tara pa lwor ka icak kong keto iye cwinyi Eni mono mic mukene ma pe in iromo miyone. Ataro pa luo bene tye ki PayPal account kakany ma nongo wek tic ma meggi bene otine. Iromo cito bene ci ingiyo bene ci inongo ni olo to yo ma in iromo konyo ki caro pa luo bene nongo tye. Ci omiyo ki wang acel ni Atamo ni pire tek tutwal watimo wunu calo mic ma nongo pol kare wan waneno dano timo kadi pe i kanica keken, aneno i gang kwan, eno bia mogo ka calo dano calo tic en ma nongo dano tye ka timone ni. Aneno i kare ma onongo an pud atye i lok lok me tic i organization, tic kor i gamente kor tic ki nga gini gini, pol gin onongo aneno i opic ka teke mwaka tye ka tum ka ma eni-ni Nongo ngat moni an awilo gwoko nyo war ki jami, jami dok owilla cati, Robina dok owilla pan, nga nga gin, inongo nongo dano mere owille mere ki jami mere madwong ata i kingi kunu. Onongo myero pe ilwong nying pan dong kulu ma kiwilo bet. Ongolle ci dong pe were. In icito ka kwano dong bongi ki doge doge ma giruko bene weng da iye. Ayo, ci Eh. jamine mere konye komera. Mm, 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 Yes. mm. So, in tye nining? Atye, atye ma kome, atye ma kome, atye maber adada. Ah, Yeah. pwoyda. Yeah, yeah, an atye, aneno, ingeyo jamine dong ocito, uh, ocito ci nyono kany kwica, lamero bene myero obed kany dok onongo gin mo mutoka dok ocito ecunge kor yo ki gam matitino ma nongo myero kong gigine. Mito bedo calo en megi ceng ca en yo, yo, yo kitgum. Pe angeyo ngo ma tye ka timme ka yub tye ka bino Yo kitgum. Jamine pe timme i cawa mukene kit ma myero kwede. Omera Alfred bene dok tye gin acel man dok tye odiyo but ka ce inen gutimo gani otum maber gibino gijoin odiyo kany wa yub medo anyim ki yub. So um, ma pud pe wacito mabor eni tin-ni tutwal wabino uh, me boko lok ki dano ki neno uh, jo ma ada ma megi tye lok me following taro pa Luo TV pien ingeyo ga mukene ka itimo lutino ka imiyo mic botgi pe weko gibedo ready tutwal weko giyubbe woko ki gin gikwalo peny woko myero iturgi atura kwede en ci ineno ka ngat tye ngo ngat tye ready ci inongo ni aa gin eni angeyo kore ki kore ma koni ka ce inen wayabo line ma megwa ka eni ci waneno kit me Kit ma gano bitimme kwede, kit ma gano bitimme kwede. But ma pud peya wacito mabor, ladit-ti bene eni tye ni kin ma wakuro panelists mukene bino ni ka bene waneno gugale wan wacako poko pien angeyo acolo wa ni pok mak tung aye kom pok meno aye gimiyo imako ni en dong mege eno so nene ka kono wakuro manok wakwano pa neogi oko but Nongo meno pe balo ka gubino kany ci waneno kit me medde kwede anyim. Yeah, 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 yeah. All right. Um, in ka dong wi po maber, in itiyo ki tar pa luo pi kare marom mane? Romo mwaka dong do. Actually, today, today myero obed dong mwaka iye, pien that's how we met even. Kita, Yes. Yeah, Ah. mwaka acel. I Mwaka figured, acel. I figured. Wow. Yeah, mwaka Kare acel. ngweco yot. Time Kare really ni flies. pe pe kuro dano. Ah, yeah. Ma pe tek. Mwaka acel. Ma ka ineno Ma watye ka tic maber adada. Ma ka ineno mot, uh, experience ma megi ki tar pa lugo acel ki lakwed tye ka wot ingo? Tye ka wot. For me, I love it. I really love it. The experience ma tye ni. Yeah. Ineno, But, eh, kubbe pa Luo ki Lakwed TV ocito ci doko gin mo maber tutwal. Pi tyen me acel, ingeyo watye ka kelo alokaloka i kom ma pol kare kiwaco ni Acholi nyek. Wan weng eni watye ka timo gin ma myero opil wi kaka ma ka ce onongo dong yang En aye giwaco Acholi nyek-ki ba, onongo myero lakwed TV dong obed nyek i kom tara pa lwor, tara pa lwor dong gubed nyek i kom lakwed TV ku. Pien eno, jami ka nongo weng ni pole en tye ada. wakwone i tekwaro. Ci ka kenyo ata ka ngat onongo pud pe oneno ci kono ocak kelo neno li enoni bene ni wan weng ducu. Mo tyen lokke ni ka lweny omyero wurib teko ma megwu kacel ka wek nongo obed cung matek wek gin moni otimme. Ma mega pien ni ingeyo we all create content, we all do live shows, jami ma watye ka cwalone bot dano pole jami ma nongo okelo alokaloka i kwo pa dano ka dano winyo lok mogo ma nongo waloko kakany giporo ki ngo ma nongo gwok gin gitye kwede ci mukene gikwany nongo mabeco maraco ne ki iye. Gin eni weng watye timone i Tar pa Luo watye timone i Lakwec TV atamo ni eni ni experience ma mega bene tye ka nyutone ni ribbe kare teko because ka an awinyo feedback ma wan wanongo ki i kin paco kwica wa an eni lutuwa wek awacciwu ca mukene bene dano roce roco dano bene oo jal wun aye gin otara pa lwoni do wu ya man wun lakwed do neno we so nongo inongo nongo kitye ka rubone bene lakite moni kenyo ma nongo inongo ni dano pe niang because of bedo ma megwa kacel ki ribbe-ni mono eni dong nyuto ni watye a family moni ma nongo weko ca mukene dano pe dong romo niang tutwal. Bedo ka calo kit ka in itye ka gwoko latin mo gangi dong dong oh cani gin do cani wot agin do cani wot ajimi eh nongo mogo latina ba en tye bedo gangi ineno ci cani en wot ajimi ni do ni eh eh ka dong mogo ka dong iniang lacen aye ci dong iwinyo aa ku latin eni jami agwoka. En dok gangi wa ca. En latin omine, en latin omine matidi ni, nyo omine madit-ti. En latin omine ma Yes. Ci uh, atamo ni matek tutwal i dog tic ma megwa li eni-ni. Uh, experience ma mega mukene bene tye ni ka nongo peko doko nyo odiyo ka moni, aneno ocung kwede i kom luwedigi. Kombeddi eni wan watye ki peko calo tara pa lwok. I think ca mo koni wan wabiloko iye. In ituko ineno kit ma dano cung kwede kacel ci giwuro awura. I kare mukato angec obedo cok members weng panelists ki acel acel gubedo ki peko i pacigi. Romo bedo woko, romo bedo gang kany. Ento in ituko ineno kit ma gibino ci gicung kwede lawang acel, ci inongo ni Acholi ka kit nyinge balle, oluto originality pud tye i but piny. Dano kare pudi gitye ma ka nongo leb munu giwaco ni birds of the same feather flocks together ma nyuto wan eni pud pole weng en winyo eno ma yecgi acel-li. Watye wabino wagure because of common ideas ma watye kwede wiwa tamo tam acel neno wa tye pe bor tutwal neno ci omiyo ticwa ne yot ka ngat mo okelo lok bene inongo nongo lawote gwoko nyo pwoyo apwoya nyo konyo yubo pute ka moni manok wek dong obed maber aye ento nongo idea ni kigwoko the originality ci atamo ni tic ki tara pa luo has been one of the best things ma an calo i Lakwec TV aneno because besides family ma an atye kwede it has created another family wutima kica leb mono tin me yomcwiny ngeyo yomcwiny kit wa lamero ka bilo kongo jone leb mono pe cok eh yes ki i kine wutima kica kakenyo ci Omiyo jal jalle muro ki kongo No inongo no inongo itye wa i rwom pa professor. En eno en eno en eno. Ma ka iloko aloka icuto ah jal tonation nongo mit mere ki kongo nongo inongo kita words mo kede abuta ineno ka ilwongo Britain nongo Nongo kit acito kwede ca nongo mit ma pe lare anyway koni gwok ngat mo cako tamo ni an lamero but pe nongo doesn't mean that atye atemo explaining kit nongo wat ki yomcwiny man yomcwiny ya yomcwiny me wat tye kwede Matek aye. Kinwa ki dong neno nongo kit ma wacung kwede ka ce inen gwok tye peko mo tye pol kare wacung matek adada aye ni kacel ki dong we have managed to bring so many other families ma tye around us wek gudok acel ineno pien man kobedo ma gitye lakwed TV aneno Kubbi dong gitye ka bino bene gitye ka cito tara pa luo. Gitye ka niang bene dong jami ma tye tara pa luo. Let's jo ma nongo gi following wan i lakwed kombeddi bino and bene gitye ka subscribe i you know i tara pa luo tara pa luo gitye ka bino ka subscribe i lakwed TV ci inongo ni nongo there is that unity ma nongo tye ma omiyo nino mo ka oling jami wa atye ka neno mwaka abic apar gini nongo ibinongo ni nongo wa oling a community a very healthy community ma nongo tye around us community ma nongo neno anyim lok me dongo lobo community ma nongo olo to lok me pwonyo lutino lutino tye ka you know, lutino tye ka dongo ki wic ma atir nongo wadwoko level me bedo i kin gang olo to nongo waneno kit me juko yaco pa lutino anyira i wang tino li en ma dong obedo dwong tutwal-li onongo ni nongo watemo dwoko value ma watye kwede calo i tekwaro pa wan luo in general ma nongo pol ludito ojalo olo angeyo ni ludito at some point ka neno olo to lok jami mogo ma wan watye ka timone olo to hope bino botgi pien ni ingeyo gin ma dong rac loyo ma kit ma an aniang kwede ki kwed ma mega ma ceng tye atimo ludito nongo calo iwacci ni gin gicako kwena pien ni lapeny dong marac loyo wacako ki neno gini dong lutino bene pe winyowa Ko nga bene pe dong niang gini mo keken bene pe aye en dong kita gine kita mzee gine pastor gine pa pa gine pastor nga muzungu owaco kede wai romo bed ni yam onongo ibworo mada i dog dyekal gin bene winye gine dong igere i wi lutino dong nongo iwaci ee in latin ko Yeah, so yeah, yeah. I think ka ineno ludito picking up ma guniang ni of course lutyel korgi bene tye calo Larago, calo Lakwed TV ma nongo gitye ka temme ni dog tic ma megi. Ingeyo wan gin ma watye ka timone ni obedo Ngini cokke, cokke, ngini ngini cokke wacito ni. Ento gin ma wan watye ka timone, ci kono ineno ludito oniang ni oo ngini ngini cokke moni gitye ka bino. Gin kit ka dong gucung gudo mot dong giciko acika, aya in cani in iil lamal dok anok eyo, aya in ngani Yeah, eni in kadi ila adwok dok piny kare. anok. Co dong aya jal Eh. wun angec dong co. Ci ka ineno ladit tye ma tye ka timo gin ma kama eni doko ber tutwal. Ticwa ducu ma watye ka yelle iye ducu bidoko yot tutwal. Gin bene dong waromo cako bene dong that moment waromo cako breeding ludito madongo I mean waromo cako breeding leb munu pe dok tye kakare mukene waromo cako Mere mere imito arege mogo tiko mito arege mit na ameda go. Eyo eyo arege mit na wek leb munu obin maber kare no ka onongo angeyo con no myero kong gire no nanen gire Myero atima ibed ki kong lapor leb. okay like Gin atye ka waco ni waromo cako julo ludito, waromo cako wunu julo ludito ma nongo gibidoko i kare me anyim ma nongo en nongo gicung i dog gang ma nongo gang tye matek-ki. Nongo dong en mogo kong bidoko en an gili eni, Jimmy gili eni-ni. En dano mogo ma nongo gucung nyo iwinyo ni gang ngat ocung ki ma gien obino gien koni gibibino i gang ka eni konyo obed di Grace Grace mere nen calo tye-ni pe omaro bedo kedwa pe angeyo ka gwoko nyo koni kodi coordinator biwaco lok enoni but pe angeyo ka omaro but enoni aye Ludito ma nongo kodi ocung matek tutwal i paco ma nongo iwinyo i ngat gang ngat ocung matek tutwal nongo ladit moni olo tye iye. Nongo gine ocakke ka ngec pe gine pe kalo akala olo to ka ineno wabedo ka kumme kacel ki ludito-ni ci aneno mere calo iwacci ticwa-ni eni-ni nongo obibedo ki impact mo. ber tutwal calo tar pa lwong. Ci atamo ni experience ma in ipenyo ni ba aromo tiro bene piny ruu bene show ni atyeko kena nongo pud atye tiro experience me Aneno bene aneno eh. No no atyeko bedo atyeko. Kelli gin ma kelli gin ma lokke dwong lok dwong iye dok lok mabeco keken Lokke bene. Lok mabeco keken. beco ma dong pe lare. Eneno Yeah. eneno. Now, Apwoyo wek Dibben, adwok uh, kong boti wek pe wacam cawa. Mm. Ako, en aye awaco tyen watye ka boko lok. Ingeyo, mic tye ka bino, mic, mic, mic tye ka bino. Yes. Mukene ma itye tirone eni bene nongo itye ka kwalo answer bot jo mukene, jo ma nongo itgi tye ka winyone. Oh, Ka pe guwinyo maber, ci nongo ah, kon ka gupoto lapeny meno dong bal langati ko. Watye ka miyo, ingeyo i ot kwan ka gipwonyo, pe gipwonyo answer, gipwonyo mere dong gin na tye i buk weng. In dong imako dong ma ineno pire tek-ki dong, mm. icoyo piny. In ite iti. Now, Mm. Eneno. Now ladit Diben, ineno mot ka wadu ka eni. In in i lakwed tye tye i TikTok ko? Tik TikTok kilwongo ni TikTok ko? Meno en ma mo ma kare TikTok di dong. dano dano kelo style myel mogo ma nongo ineno dano timo lakite moni kenyo ni. Eh? Ah, pud pa pud pa Eneno. aneni ka myele bene. Pud pa aneni ka myele. But Ko anongo amito dwogo i loko mene kany tiktok gino mo atye temo lubo tiktok i kine ni ngo ma tye ka timme leb moni ocako kati woko i tiktok malit adada i kine moni eni pe angeyo actually tele moni bene tye i kin anyira Acholi ki anyira kono lugwara ya kono madi ka moni kenyo ma atemo atemo kong nongo Ngo ngo ma tye kelo tele i kin lutino anyira pe ba pe jo madongo kono gin anyira kono gitye laro beco kono leng ah anyi actually ka lu gin atye winyo eno ca ma aneno dano moni posting ni wun anyira actually mo oroko wa pingo te wan kono actually wan lugwero kono lu pe wabeco kono nga gi wan kun wan aye dong luleng loyo weng kono nga ngo moni ma tye ka time pe angeyo ka in itemo winyo lok eni. Onyo ngo ma tye kelo Ingeyo, tele tele gini video ma cego ni omyero me gitim gin ayomo cwiny dano keken. mm. Mm. Ah, atamo ni nino mo TV ki Taro pa Luo wabibino kun nongo wa wanywako lok me tic ki social media. Ah, atamo ni en aye ma nino mo. Ento amiti ni tye kodi tele mukene ma nongo inongo mere nongo ngat acel bene okelo lok Pole en ngat acel ci ka dong gubiweko dong nya nya i kin piny ci koni ka dene ocito ci gudo cwiny gurup moni nyo dul dano moni ma nongo lok eni ni ci nongo koni nongo giweko ni etye ka wacone ka ma en ci inongo yo nge lacen dong ngat dwoko ni dong obidwoko calo tye ka dwoko it anyira Acholi ducu ma nongo giwaco lok eni ca okene nongo inongo ngat acel keken owaco i kom lok eni-ni. Ci omiyo ca okene ni dano myero kong opwony bene kit me dwoko lok. Ka ngat moni owaco gin moni i kom in, pe dong iwek okano ata. Omiyo pinye lyet man oro ci ka aneno adunyo kwot nongo mere aye dong kit ka ma watye iye. Amito ami labolle inen kombeddi eni lutino mon gitye ki kodi lok moni ma iwinyo ni aa co weng rom ma bene tye mukene bene ka iwaco iye co weng rom-mi ka iwaco kong dong in itit tyen lok man ni iwaci co weng rom bene kwiya ba ma dong ka kenyo en in ibinongo bene ni Cawa okene kwiya pinye bene dok kare tye lamal tutwal. In icako wai ni weng rom. Now, cawa mukene nongo bene in ma nongo idongo dongo i family ma ada nyo family ma adada. Hmm? Ma babani ogwoki ki woro adada. Omegini gitye dano ma nongo giworo adada. Ento in dong iwiny nongo acaka acaka. Co weng rom nongo Ilwor wa babani onero gin omegini oweng iye. Co weng rom kono kono. You just don't understand. Pingo pe ke ka ibiloko leb moni, lok kong wa ka ibiwaco pol co, ento romi ko gitimo ngo? You know, pi pire bene tek ni in omyero iwac ngo ma nongo gitimo. In mere gin giwaco ni co co gwoko nyo tuko calo winyo. Gene mere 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 mere. Pole ne calo giwaco ni co tuko calo winyo. Ci ka in ineno co ni bene ena dong kiwaco aa co lumon ma maro mon tutwal ee wun co maro mon ee wa maro mon en wun mon acel maro much more tuko madit loyo because you encourage the game you fuel nino mo cako cungo en jo cungo ma laco ma okeli eh like kun odwong Network network tye ka ye mere tir gire. Eh. Network network tye ka yenge manok lakite moni but angeyo ni obiyubbe bene ka pe gin mo tye ka winye dong gire tye ka winye tye ka winye. Kome en aye nongo tye ka tic i lok me network. En I think my Wek kong nongo watim kiti ba Ben. Network network eni odok ki piny lakite ma lokke tye ka lokke tye ka tonge ngolo eko lakite moni kenyo kubu kine kun dok bi bi gin eko eno. But angeyo ni Nongo kono kono nongo ngico tye ka mako gin nyo yo tye ka gweyo waya pe angeyo. But um, ka ce dong gin aneno ni wek pe gin wacak wacak timo gin oko wami kong bot dano aryo kong wami kong mico bot dano aryo ci wadugo wamedo ki boko lok ma tye. Angeyo ni cawa ocito dano tye dano tye ka kurone akura wa anen Ci atamo ni kong waran wigi kong manok kong wek kong wanen adagi ka gitye ka gubino bino me winyo lok ma tye nyo gubino pi mic ma tye but aneno gitye gucungo mot gikuro akura ci ingeyo mito pe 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 dok ibito ki dok rii kato kun dogi dok owaco. Now Kit ma mic obitiyo kwede, kong wamine rul me mic da iye, pien ingeyo ka giwaco ni mic, ka giwaco ni mic ci ka pe kitito kite rul me tukone bedo kwede, kon jo mukene ka pe guloyo gicako en lok ki nying acel-li oko ni aa joni magi gubwolowa abwola nono kun nongo opoto lapeny apota kony ba. Lok tye kiti, lok tye kiti. Mic eni tye ma megi ka ci inen igoyo cim direct ka itye i America igoyo cimo direct i line me America i line ma mega eni direct bota mono straight call direct call ci agamo bene ka itye kono i WhatsApp ci igoyo cim inene bene iloyo cene eni oko alip apar gire pi ngat acel acel. Now dano ma romo apar gubidok ki mic eni pi nino matin-ni. Now ka itye kono i telegram, telegram bene wayabo line ne tye twolo gubedi ma in iromo goyo cim bene mere i telegram the same number ma number eno abi displaying woko ka eni in a minute pien amito ngat pe okwal peny dano weng no gucak lawang acel ci ka in ikwongo donyo ci en neno nongo ngato nongo now lapeny kono bibino ningo lapeny dong mini random question gin mo pe tek just boko lok nen ni igamo exactly kita cwinyi in waco kwede ka in igamo lapeny ma ce inen ikato wabineno ni imiyo namba cim ma in ineno ni kwene ka omyero gicwal cene iye pien cene ni gin mo matitidi obicwalo direct i mobile money. Yo me aryo ma iromo loyo ki cene bene kede, iromo tuko pi ngato mukene. ma tye gang kweca ka in itye calo America, ka itye Canada, itye Australia, itye ka kwene ka mo keken ma itamo ni alip apar eni ma ocwal bot nera moni tye gang kweca owil ki soda bot lutino cupa aryo namba cim oti kwede en i kunge loyo dong pe kono iwac mere ni icwal cene kany ma kun nongo pe iloyo bene ci ni eno pe obitimme. So iromo tuko pi ngat okene gamo lapeny pi ngat okene ma tye woko kwica ki dong me agiki ca mukene bene pe iromo loyone aloya keken itamo ni an ma gin na tye omi ma mega an atye ki mic mukene mumito okwang ocit bot jo mukene woko kwica ci inongo ni bene wamedo wel dano ma obiloyo mic cito kato apar koni. Ka in itamo ni aa eni kare me karama nino kare me poko yomcwiny ki dano in itamo ni myero imi ma megi bot dano ci wagamo ma boti ni wamiyo namba kwene ka omyero ecwal iye ci wan waneno ni wapoko ocito bot jo mukene ni bene oromo dano mapol. So yo tye aryo kobedi iromo miyone waromo mini so aneno wacito wacako kodi bene Wacako ki kany, wacako mic oko. Aneno microphone ni neko. Wacako oko. Now, jo aryo, the first two, the first two, onene uh, kit atito kwede, nama cim wek ayenyo ka eni nama cim obidonyo oko live ka eni, ange jo mukene tye ma nongo gitye ki nama cim ma nongo con nongo gukuro dong mere gitye ready dong mere giloyo wa ano but wek anen mo madidite ma nongo nen kon jo gicako piro ni namba cim ni icoyo dong onweng mo ma pe dong tye ka nen kulu ci nongo wek mege kwede pido ene wanen namba cim ma nongo wek aco madit obed malo kany. So di bene yab microphone ni kong eno ka ce inen network ogino baja. Ken ma coyo namba cim ka eni ni oko madit wek nongo obed ma romo wang dano maber ka eni. Okay. All right. Well, aket eno ni just kit eno ni ken. Depend. Whoa, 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 whoa. Jali network eno myero lok kelo lok eno. Network eno kelo lok eno. Network eno ni tye ka kelo lok. Now, pi in ma itye woko, namba cim tye odong kome eno ma iromo tic kwede wek nongo in ibed ngat acel ma obiloyo mic eno-ni-o. Straight iromo tuko kit atito kwede, tuko pi ngat mukene woko kwica nyo pi in. nyo iromo miyo ma megi wek wan wakwang ocit woko bot jo mukene. So, namba cim tye ano? Plus 1-801-970-2410. Now, namba cim eno ni iromo tic kwede i WhatsApp, iromo tic kwede i uh, Telegram. Uh, wek no ikubbe ce inong cente en ni oko straight ci ocit bene ngo onen kit me mic me karama. An akit awaco kwede dano dong tye i line ka eni ma wakelo the first call oko. Alright, wek wacit wanen anyim ka eni. Hello caller. Ya apwoyo apwoyo gu omaka an ma an akena eno apwoyo. Akena akena Samuel aneno kit anyiti tye ka ryere ka eni Mister Akena itye ningo? Eh, ben, nenen, nenen ba Mister Carter. Eh. Mister, eh, nenen abedo ka penyo awacci eni namba me telegram obitiyo ci dong pe dwoka message atye akuro ma pe larre. Ci bene otiyo oko maber, en otiyo oko right away. Otiyo maber. Now, uh, Mr. Akena, Mr. Akena, Mr. Akena, uh, eni ni mic matin ni kit atito kwede, atino ga tito kwede ka eni ni iromo loyone pi in, iromo loyone pi ngat okene ma tye woko kwica. Ci waneno kwene ka wacwalo iye. Onyo bene in iromo miyo ma megi wek wapong wiye ci wacwalo bot jo mukene woko kuca. Waca tung mene ma in idonyo iye bituko pi in ituko pi ngat okene nyo kec in imito miyo ma megi ocit woko kuca. Pi kobbe ka atem tuko pira do. En eno, ayelo pe, ayelo pe. Now, lapeny ma megi tye mayot. Eh, lapeny ma megi tye mayot. Tara pa lwo. Lapeny ma megi tye ka bino en, nen, nen iwinyo, pe abinwoyo oyoto oyoto wek pien gin no gin. Ah, Tara pa Luo tye ki members, panelists ma romo 12. Ka i kin 12 ni, ka iromo kwanna nying dano ma romo adek ma tiyo i Tara pa Luo kany ma ineno ki ceng adek ki ceng adek. Just nying acel acel, pe itam pi kwano nyingi weng, I mean, nying kwon ki nying kwan weng, just. Me namba acel, me namba acel, Jimmy Carter Odongo. Aha. Me namba aryo tye Dibene obedo i ngete-nu. Aha. Me namba adek, Doktor Caesar Acayi. Aha, alright. Imito imito goyo bonus imedi iket iket. Apo 12-ni weng pien an abedo abedo ka abedo ka following wun pi kare malac abedo abedo ceng adek ceng adek ceng adek nongo atye. Mm, mm. Eni aneno ni labongo balo kare in nama ikwano nying adek en ni iwaco kit wa giromo kwano 12 ni weng adek en me kwano bene dong oromo maber aye oromo maber adada ma en ni nongo moko atir ni lapeny pi karama en ni poko poko yomcwiny ki dano te lokke ni in iloyo alip apar eno ni oko nen ni icwala nying exactly kita nying tiyo ka Samuel Akena en nying eno ki namba cim eno ni wek angeo bene ci en aye aketo woko bedo piny kany. En namba eno kikome an apwoyo matek apwoyo me mina gum man. Alright, I can. Ki apwoyo bene Alakwed TV Mister Dibena an atye ka following TVs aryo eni weng. Kom lok eno. Amito apwo bene Diben iwacci tin nino boko lok nino yomcwiny amito apwo Diben Gin program mo ma pud okato lok kom jo ma catte i gulu ca. Oyo tye ka yomo tye ka trending ma konye peke ma twon pwony madwong tutwalle jo ma nongo ginongo peko i kit me buto i kit me catte enoni. Ma walego Lubanga wek kimedde ki lakodi gin ma kumeno ki dong bene Gin ma oyubo iye i tara pa luo ma loyo weng en aye Bishop Ochola. Bishop Ochola obedo ka pwonyo tutwal lok kom ngom. Bishop Ochola wa i ngom eni neno wan tye ni wek wan wabed ki ngec ni ngom tye pi jo ma pud peya kinywalogi, ngom tye pi jo mogo ma bene tye i wi lobo-ni, ki dong jo ma bene dong kibiyikogi nyo kiyikogi ni ngom tye pigi. So ngom tye pi dano weng, Bicop Ochola weng ngom bene pe kicato, yam con Acholi pe cato ngom. An apwoyo tutwal ki dong bene program mapol i tara pa luo tye ka loko kwo pa dano mapol, caro lokgi eno. Jami mapol ma wan obedo ka pwonye tye ma an alego jo ma onongo gwok gin pe neno tara pa luo gucak neno tara pa luo pien pwony mabeco tye iye. Kom lok, kom lok, kom lok, kom lok. Man eni wadwoko pwoc tutwal bot in omera Samuel, wadwoko pwoc madit adada in me following channels aryo eni weng ki lubo ngo ma gitye ka miyo pwony ka eni. Man nyuto atir ni tic ma omegwa pe tye cito mere just pe watye balo cawa kany te loko watye olo to ka loko kwo woko kenya ma eni keliwa yomcwiny madit adada. Eyo, eyo, pien an gire atye atye gang i Uganda. Atye i Uganda ento abedo i Buganda. Nongo en tara pa Luida nongo kelo kelo culture cok bota tutwal weko atiko bedo iye ca weng atiko bedo iye ca weng abedo calo atye gang ki omera Labsan ma goyo music ceng abic ki ceng abic eni. Ee, jali tye ka yubo yiwa ma konye pe. Walego Lubanga omedde gum dok pud mwaka ma bino-ni wadok kit ma jwi. En neno, en neno, en neno, en Ee, en neno. en apwoyo. Apwoyo matek Samuel, Samuel, man tye ber, apwoyo apwoyo ki leb Eyo. Oh, wan ogoyo matek tutwal lubwa ba. Jami bino madwong i tara pa lwo wa ki lakwed TV. Jamine tye ka bino madwong. In dong iwor ni tye ni notification nongo tye ka goni. Jami tye ka bino madwong. Aneno, aneno, aneno. In dong imat coda me kakawa. Apwoyo matek, apwoyo matek. An atye ka amaro program tara pa dok amaro wat ma tye ka kubo kin lakwed ki ki tara pa luo tye kelo jami mabeco adada. Aneno, Nongo aneno. dong diben ki gang kae ni Jimmy ki tung kuca ki jo mukene ducu angeyo ni nongo tye ka cwalo acholi ka mukene. Pwoc keken, pwoc keken, pwoc keken. Now, ladit Samuel, uh, in ikur cene ma mege obidonyo oko right away ka pe ineno donyo ki wang otyeno ni ci digi ku dyeceng nongo cene ma mege tye ma oko. Ka ce inen en error tye, namba cim mene ma itiyo kwede ni pud iromo kubbe kwede ca mo keken wek ga owoto kore kore but cene ma mege tye i yo dong tye ka bino. Peko peke, Enen. tiyo ki nambana eno mugik ki pyerabiro, an nyabe en akena Samuel ma Pwoc. en mobile money nongo ki registering kumano. Pwoc keken, pwoc keken, pwoc keken, pwoc keken. Aya ja, in buta be mere ki lubo uh, show pud tye ka medde anyim uh, kun waneno kit me gikone but in imedde ki neno yub wamedde anyim wunu. Nongo pwoyo matek. Aya, apwoyo, apwoyo mera. Ber tutwal. Ngat acel oloyo oko di Ben. Nen ayubo lapeny pi ngat me aryo ma tye ka bino anyim. Uh, Yes. jo mukene pud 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 pe gitye pud Yeah. ngato pud pe tye Yeah. goyo cim but eh Mm. Nyere, mere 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 mere. ka onongo ni nen calo nen calo ka onongo ni gwok nyo ipeny kong lapeny mo ni jal an nying mamana anga nyeno pien co tye ki ngec mukato i komwa. Awacci myero cako nongo kwano nyingo dong weng ki doge doge ci bene awaci ni ako pien ca mukene jo mukene kon ka obino lapeny nok pien ka eni pol gane tye wa yo mere me yomo cwiny wek ni jo mukene obino kubbe iye no so in dong iwinyo awinya en ladit ben te lokke ni ngo ma lakwed tye ka kelo woko calo kit ma Samuel tye ka waco kwede tye ka lubo program weng acel acel ki doge doge eh Ma ka ineno mot, o specifying yub acel ma iketo i Lakwed TV, man interview ma itimo ki anyira ma cate woko, peko ango ma gitye ka kato ki iye, ngo omiyo gin gucito woko kwica, ma te lokke ni eni tye ka miyo pwony maber adada woko bot jo ma tye paco, bot jo ma tye ka timo cagwok tim ma kit man bene gudonyo i kit biacara ma kit man, kwo ango ma nongo omyero gugwokke ki iye nyo ngo ma giromo giromo timone wek gugiki ingeyo. Jo mukene tye ma nongo gimito kede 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 icit imi kono million dollars cingi wek en en gik bedo i street inongo ni pud obigamo cene dok pud obidok bene dok i street to jo mukene tye ma pud nongo just they just take it yo me ma gin gimito gikwo kwede eno but jo mukene tye gicito with the condition ginongo ni yo mukene dong pe ma giromo kwo kwede. Wek acit acibed kwica en man naka anongo ni apit camo kwede. So um, watye ka kuro cim pi namba aryo pien wek jo aryo gubinongo so depend mere anyim ken mo kuro the next caller. Ineno Kit wa tyene eni-ni, ineno pud nane awacci ni jami madwong obibino i Lakwed TV kacel ki tara pa lwoni. An dwe eni nongo pol yubba tutwal nongo tye ni omyero kong wanenu kong lok pa lutino anyira ma megwa ma gitye i dictrwik. Ento kombeddi eni bene dong Interview ma mega tye ka donyo wa ki co ma megwa ma gitye ka cate i district pien wun wuromo tamo ni gwoko anyira keken ento co bene tye so an abicako lok bene ki co in fact wek awacci ni dong aloko bene ki co ento pud pe okato pien ni tin ki dyewor ni an aloko ki latin anyaka ma tye mwaka apar ma tye ka catte Mwaka adi? bene catte Mwaka adi? tin wa diki 13. So, waloko lok madwong, vidio ne tye ka kati tin ki dyewor ni. But wek awacwu, pe yot tutwal tic en ma nongo cawa mukene wacito iye eni-ni, tutwalle ka in itye dano ma nongo anyodo lit. Ingeyo bedo i kamera ento nongo bene cawa mukene dok imito ker cur koko. Jal weko neno bedo inyero calo imit ento mwaka 13 so lokke mukene dong pe amito dok awinyo i wang mac nyo dongo bul ki dan polo, pole wun weng dong wubineno en obikato tyene ki dyewor-ni i lak TV ci bene ki kunu acito akwedo bene ki bot mine pi tyen lok ango mumiyo en oweko nyare matitidi ka ma en-ni tye ka wot me cate ki dong lapeny mukene madwong ata ki responsibility ma mege bene eno waloko bene iye ci eno ni gwok bikati dok gwok diki aye en cako ki i ma obedo gin malit tutwal lit ento atye ka maro Lubanga ki nino kit atye ka mina kwede teko ki kero me holding my emotions pien ni pe romo bedo yot tutwal wek nongo in itim interview ma kama eni wa ine ento anongo Lubanga tye ka mina cwiny ma miyo cam tung ngom matek ni cwic kadi ka ce anongo gin moni malit adada oto aholding ci mono ere mere boko lok watye boko lok ento tye-ni watic aya an bene amito neno amito neno mic adada The next caller tye woko kany, the next caller tye i line kany. Amito neno mic adada ke weko an amito Ko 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 ipeny kong lapeny ko imi kong mic eno kong ka yaka dong. Atye ka mito neno lok subscribers. Atye ka mito neno. Gin ma tye dong diben. Subscribers wa bene tye ka pa two. Diben we. Diben the next caller tye ka eni. Yes. Wacito wagamo hello caller. Oh. Hello, dong kata. Eh. Itye nining? An atye oko mangic maber adada. In itye nining? Wun ikwed ladit libany. Angeyo Diben ma tye ka winyo dwan ni dong tye ka ngeyo ngo anga ma tye ka lok ento pe gin. Atye ka winyo maber adada. That is old man. Aha. So, angeyo ni in in ikoli. Ka wai ni Eh. go cim aryo tye kuro lago cim aryo wek openy peny. Aha. Eh. So, lapeny ma mege an amini cing di Ben ma en aye bi neno kit me miyo lapeny ma mege. Ka omiyi matek nyo mayote meno wun kede dong no. An ape iye. So di Ben, tal tye boti. Man eni lamera Ariet eno. Ariet acen Ariet tye agoyo cim ka eni direct ki Saudi. So, an alingo dong abworo wun aryo-ni me neno kit ma gin woto kwede. Okay, acen Ariet in ki wang tyen ni. Bernard. Hello. In itye maber? Wa. Wa dok do. Network i kong ocung kong. Network i kong ocung kong. Okay. Network olok cwinye. In itye nining ki wang? An atye maber kono in? Atye maber network aye dok ocako dwogo lanywar tyen. Okay, lapeny ma megi tye mere ni ki taro pa lwor cako tic i me adi kacel cako tic kacel i dwe me adi. You come again pe atye winyi tye ka bed ni kur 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 ocakke adi kur Ni, kur ni kur pe atye lakwed winyo ni. lakwed lakwed TV kacel ki Taro pa Luo TV gucako tic kacel i dwe adi? Dwe adi onyo mwaka Taro mane? Pe angeyo, depend, taro clarify. Sincerely network pe tye maber wa ki nying acel. Wan watye winyi. Wan watye winyi maber. No, aha, aha, kany dok olo atye ka winyo ne. Iwaco ni tara pa luo ki, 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 ki ngo? Ki Lakwed TV. Mm. Guribo dogo kori kare mane? Nyo i dwe adi? Meno pe nywaki bot Diben. Ah, guribo dogo kori i mwaka ni, i mwaka ni eni ni, ah, i kine, I think some, Some four months ago keken ni dwene dwene ki nino aye dong orwenyo. Aha. Mm. En en ladit-ti bene omiyo lapenyo me dok network bene okar tye yelo en dok aye oweko cawa mukene pe bedo awinyo en ni but tye ka dugu tye ma odugu ka en ni wek odugi ci angeyo ni lagam en ni Ka pe gin mo igamo oko exactly ma tye kare kikome but lagwet peny lagwet peny odug ka eni ci otim onen ka peny otum peny otum maber eno but kin ma wakuro kin ma wakuro ladit di ben dug ka eni ma en bene odugo ni ladit di ben Yes. Ariet ogamo lagamo Ariet Okato. nyo lagami bot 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 lapeny bot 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 lagwet peny ci wek ogwet oko. Ariet owacci Ah, ki lagwet eh. lagwet peny kipenya kiwacci ni Lakwed TV ki Tara pa Luo guribo dogu kor me cako tic karacelu awene. Ci awaco ni meno ni 4 month down the road but the exact date ki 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 Ladit Ben. Meno lagam pa laminwa Harriet. Wai cabit dwe ma romo angwen mukato angec ento kom nino dwene kikome pe gine kadi wa an bene ka ni gipenya lapeny en ni kom ma abedo kany jwi ni pe bene omyero adok ni aci yeny YouTube kong ka kwene ka mukana iye ka gin but Harriet oloyo tyene en ni kece ikur ladit Ben wacako. Ah, Harriet, wek apenyi kong dok ka dong ipenyo dong kok pe ba. Eh, alternative question. Obipenyo ni imito penyo lapeny mukene ma ka in dong ipoto en i koko myero obed pe. Wek openy. Aha. Network aye dong obedo atir. Ma nyuto ni apoto. Ah, ko pud po po owaco be ka ipoto nyo ko but ladit ben penyo ko wek ogene wek wanen kite no gene. Ca gwok nongo tye mi bonus question eno. Amiti panelists aryo ma gitye tara pa luo ma pol kare common tutwal i Lakwed TV. Ningo? Panelists aryo ma ma tiyo i tara pa luo ma gitye common but ineno gi bene nongo gitye wa i Lakwed TV ca mukene macalo macalo guest panelists bene kunu. Mere ma in ingeyo Ah, nying-gi. watye ki Atima, Aha. watye watye ki Jimmy Carter, Watye ki ladit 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 Diben eh. Owaco dong adek kulu, omiyo adek kulu, ci dong omiyogi bonus bene. Tinni tinni gane kimiyo bonus bedo Bona gene eh ladit yes ladit moni timo bar district wa ni. Watye ki Atima Robina, Nino mo itye ka tuku pul i nge. Eh, eh. So, ladit Ben. Oloyo code aya. Lagam pa. Eh? Oloyo wa. Aya. So, ma en ma en omoko ni uh, lamera Harriet lagwet penyo penyo dugo ni i karo penyo maber ci giwai ka penyo tum. Lutino kwan kor rijal penyo oko i karo penyo oko. Alip apar en ni sorry ne in imito wile bota nga wacwal kwene in inene icwal namba cim mea ni oko obino oko atir ka Namba namba cim in in itye ki namba cim pa lakeyo Natasha boti kenyo in cwal bot Natasha. All right. Wek aco piny ka en bene wek no uh, Ah, angeyo kwene ka onongo myero cen ocito iye. Ladit Ben, ah, Harriet oloyo cene en alio pa en, en actually. En, en, en Bernard, en Bernard, Bernard do okwany omiyi bote kacelo pien gin i Bernard gitye kacelo. Oh. Mm. Bernard, iwinyo lok en ni? Bernard. Aya, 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 aya. So, Kan um, assignment gini ma lwore. Iyo. Lamer Harriet in cen en-ni obi o bot Natasha kore ki kore kit ma nongo in i instructing kede alip apar eni wan neno ni Natasha ogamo oko ma kome wek bene Aa aneno ni ka gin ka lapeny mukene ma gin ma bino dong di bene donyo atir i inbox dong nongo meno Meno nongo lok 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 me inbox dong kono ko. Wan opwoyo matek in me in me lubo in me lubo yub ma megwa ka eni pien ca mukene wabedo i kala kala ka yub ma megwa ni tye o dano tye winyo ne ada. Wan tye winyo pwony mabeco ma a ki bot wi taro pa lwor. Wapwoyo. Wakuro ni be wan kong wadong wadong wateki wa o i size eno ni ci be wabidonyo. Taro pa luo cac peke iye tutwal but wan okworo ka ngat oo bino mere bino pwoc keken pwoc keken pwoc keken wapwoyo matek wapwoyo matek so eno laminwa Harriet eno meno ki Saudi eno now depend jo aryo eno ma nongo waci gin ni gunongo nongo wadong ki dano aboro ma pud peya wakelo dano aboro ni wanen kong lok mukene abikwanyo namba cim manok ka ene ci wanen ma oromo Ngo mukene ma oromo lapeny obi a ki kwene. Boko lok mo ma tye boko ne en ni ka iwinyo mot lapeny tye ka kati ki iye jo ma tye i lobo woko kenyo. So wakelo kong Pole kwene obi lapeny. Bedo calo en iwinyo inge ka itye timo Pole peny pole bene tye Yeah, inge ka itye tye kare ma itye timo peny P7 wee ka itye tyeko P7 ni pap wee icito i senior, senior yot yot mo ma pe item lapeny weng bedo gin answer weng tye option nongo kicoyo answer in ineno mere ci igweto mere ma tye kakare ne eh jal wee in io kwica inongo piny nongo ocito ci nywene dong SST ka nongo kipoko dyer tye angwen gucok kulu cako iye pe bene ingeyo but lapeny ma aya peny mayot. So, yeah, latidi Ben, kite in iwinyo lagam pa jo aryo eni moko ni tic mo watye tiyo ka eni pe tye pe watye balo cawa ma omego watye ka tiyo ngo ma tye ka time maber ma Ka ineno mot, tar pa luo tye ki strong, a very strong team ma ca mukene apenyo wiya awaci jo eni gin dano ma romo 12 kulu ma bene onongo wakato wel eno but consecutively guests I mean panelists ma gitye ka eni ka ineno mot watye ki professor i kinwa watye ki doctors aryo, watye ki lutic madongo ma ka in ipenyo dog ticgi keken me ka giwacci dwalo te lebi oko. Dano calo Caesar Public gitye eno, Robin Atima gitye eno, Lady Grace gitye eno, Lura Moe gitye eno, jo madongo adada ma in kelo lapeny kelo lapeny i wi in. Ci iwaco ni, Ah, ngo ma tye ka timme? Ngo ma tye ka timme tung kwene? Um, ma weko nongo ca mukene okwaro manok ka en ni Alright. Ladit bene aneno microphone ne dok ogena aneno ange kare manok. Okay. So onongo ibikwano panelist. Biacara wa ongole, biacara wa ongole. Pe geno en. So, um, wadug dong kaeni, wadug kaeni. Dibene. Angeyo wadong ki dano aboro wek gunong mic Mit me karama en ni. Jo aryo, panelists aryo man omyero gubed kany pud peya guo but wan wamedo anyim ki neno ngo ma tye ka gubino waneno kit me kubo dogi kenyo wek nongo o i agiki bene maber. Wamito jo apar en gubin gunong. Gunongo ma kom adada. So. Pud en aryed wa ki Sam weng, Samuel. Gin jo aryo-ni ducu jamine weng gubedo ka donyo wa i bonus. Ka ipenyogi gigoyo i bonus ma nyuto tyen lokke ni ngec tye madit. Ata penyo pien ni. An onongo dok abedo ki onongo dok abedo ki byek i lapeny me miyo bot Ariet lapeny dok nongo tye very unique bene and for, for a very strong followers omiyo ma wa ka acel ka gipenyo an lapeny eni kono myero acel acel ah okay wanen kong next caller tye ka eni nio di ber ah wagam wagam la go cim me aryo eni no Hello, caller. Yes. Mananga. Uh, mano an Gloria ati goyo cim ki Saudi Arabia. Eh, lati cogo. Wacha ko. Eh. Wan to adi ben ka eni, wan to adi ben ka eni. Watye ka poko yomcwiny tin. Mm. So, ma pud nongo pe yak wacito mabor, in itye nining? In itye nining? Network-ke ba? Network, Awinyo maber. network layela gire, ento nongo in itye ningo? An atye maber, koro wun kono? Atye mangic maber adada, atye maber. So, Apwoyo matek. angeyo maber ni in itye acelo cim matek ki i An atye Saudi malyet, Arabia. an atye mangic. Itye awinyo di bene ni en dok itye malyet. So, so ma pud peya wacito mabor, in ibituko pi in kede ibituko pi ngat okene ma tye gang kuca kede ituko pi in obino direct bot in. Nyo in imito dano otuk pi ngo mukene ma in ibiketo. Waci wa tung kwene ka in bidok iye. Tye option adek obedo. Ko briefing an okong wiye wiye ma pud pe agine pien pe angeyo gin adiyo ci aneno kiyabo mere phone call tye open awe wek an ago kong dong kong ci niang dong ki iye dong kong. Ma ci in mere ineno mere wai jwero cim namba cim ma tye woko ni a acito me kong dong adonyo kunu. Ka wa bedo koni dong cane koni dong ki to ki ngolo dong dok goyo cim Aneno itimo maber, itimo maber. So, ma pud pe wacito mabor, ma tye nene watye ka poko yomcwiny ki dano mic me karama Cito matitidi just me keto cogwok airtime nyo me wilo soda bot lutino aryo mo kenyo alip maromo apar apar ma waneno ka twero no ka ineno lugo cim obedo tye consecutively dano apar myero odok ki cene eno tin no jo apar ma nongo alip apar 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 dano aryo dong gukwanyo ma megi gudok oketo dong tung botgi so wadong ki wel dano aboro ma ka in i playing your card right bene in idonyo i kin jo ma nongo myero gunong cene nino matin ni oko. Onyo, jo mukene tye ma kon gibibino waco ni, Aa, ku, an bene atye ki yomcwiny amyero ami ki dano ma tye woko kwica, wumed alip apar moni onyo alip adi moni i kom ma mego, ci wumi wukat dano apar oko. So, eno bene option ma tye. Option me agikki kono, in iromo wacci, Aa, gin tye, an abituko penya lapeny mo keken ma tye, ka aloyo cene eno-ni, an amiti gicwal bot ngat ma kite eni-ni. I mwaka mukato ka wiya po, jo aryo gutuko pi mege madongo ma gitye i dye caro ma guloyo cene eni, cene en wacwalo atir ocito bot jo ma bot mege ca ma gin gucwalo cene botgi ni meno en ni option mo watye kwede. Network dong neka network eh Net, network network Saudi dong eni neka binongo loko bene. lok tye ka ngole angola. Mene ma pe iwinyone wek anwoko, an amaro nwoyone i ca mukene maber mada. Lok kom tuku moni-ne ni kono ki i tuku kono cene kono kicwalo bot anga kono Eno ni, eno ni option me aryo iromo tuku ne ka iloyo cene eno ni ci in imiyo ni kicwal bot ngat apat ki in nongo itye tuku pi ngat okene wek olo cene eno ni ci imine wa anga ma myero wacwal bot en ni imiyo namba cim eno ni ci wacwalo cene cito kunu. So in ka iloyo wacwalo cene bino boti direct Saudi kenyo itiyo kwede onyo iromo weko ocwal bot ngat okene onyo in iromo miyo wek omed. I kom amego kit tye miyo ni omiyo okat dano apar oko obed dano ma romo 11 12 nyo 10 lubo kit ma in imedo kwede. So wamito niang tung kwene ka ma in ikwanyo manyo ne imito tuko pi in ituko pi ngat okene ma tye gang kwica kece imito medo kor yub me tar pa tar pa luo. Oo, pe dong atye winyo kun dok awek ago dok cim nitik. Alright, ayelo pe, ayelo pe. Cawa ne en ogola. Cawa tye Cawa pudi. koni ongola kono. Cawa tye pudi, pe bed ikalo akala i lokke cawa, cawa tye maber adada. Ayela pe. Aya, go, go, go idugi. So, network ka inen ngoli, pe giving up, nen ni icito iyenyo yo mukene me dugo. Uh, Meno en ni Gloria eno ki Saudi ma pud pe yako oloyo pudi, angeyo ni obidugo ci obiloyo. In med tye neno wa ni kono? Tam mego wa ningo? Imito ilo cene matin-ni bot anga? So ka iloyo cene matin-ni kono, nongo te lokke ni in itye lubo tara pa luo maber ki lakwed TV maber adada weko nongo moko bene atir ni tic ma watye timo ka eni dano tye ka winyone, dano tye ka keto cwinygi iye, tye ka timo gino mo i kwo megi. So, ladidi Ben, aneno idugo itye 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 ikana ikana ikano wangi background. Ngo ma tye ka timme network angeyo ni tin pe tye maber tutwal gulu. Ngo ma tye ka timme gulu? Kot tye ka cwer onyo pinye ngic dong okato akata kede lyeto aye pien aneno ibedo ka kwato wangi ma nongo anen nongo iweko lyeto tye ka balo network bene. Network bene kene tye ka kwato wange kuca weko nongo ah. Hello, Kola. Yes. In ne itye dong ki line ma weng tye nong no. Ma ai dok pud adugo ni. Gloria odugo en. Yes. So, itye ka winyo dong maber. Anwo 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 instruction weng doki. Atye winyi. Kono kong waloki ka kanya pe atye winyo ci abipenyo. Ok. Ibituko pi in kede ibituko pi ngat okene? Oh yeah, network dok aye. Now, Gloria we. Oh John, obitimo wa kica dong lok me network eni-ni. Lok me network obitimo wa kica iye pien dong watye ka yenyo yo mo keken wek wakubbe ki jo ma nongo gitye ka calling. Ingeyo ah, but lok mo pat network tiyo keni keni but ka ce inen idonyo kany ma network tye ka tic maber eh, inongo ni nongo wan wabilok ki in noko. Go cim atir wek aket namba cim adwoko ka eni bene wek pi jo ma nongo tye ma nongo gitye ready me goyo cim ka eni ni gigoyo cim woko atir wek nongo wapoko cen otum oyoto. Ingeyo gine ka tye opongo komi ca mukene myero gin oko wek ocit onen ngo ma tye yub dong ocako me karama. Tin nino dwe 21 wadong ki nyig nino adi keken wek nongo karama obin noko. En bene ka iwinyo ma mot pe awaco wel nino mudong ka igoyo cim It might be you luck wek inong nong ngo ma tyeko i kom lapeny mo nene awaco wiye wiye ni. So, ladit Ben, network omege ben tye akelo wiye o. An ne ca tye nong abedo aloko keken. Angeyo lok keken ma ca mukene. Um, ka ibedo itye lok. Ca mukene ibedo ta man mono gitye ka winyo ada ke dano mego tuning TV omegi nongo gitye ka dolo cingi gitye timo gin mukene. But angeyo ni dano tye ka neno wa kore kore. Um, Okay, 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 okay. Um, angeyo ni dano bidugo kany, dano bidugo kany, dano bidugo kany, dano bidugo kany. Ladit ben ka ineno idugo ma network tye, go cim uh, bin atir i studio pien lapeny mukene tye obi a ki bot in me cito bot dano ma tye woko kuca. Ominwa Alfred myero obed kany ki laminwa Robin Atimona myero gubed kany wek gumi lapeny mukene but an abineno kit me Kit me yubo gana wot kare ki kare ka eni, wacito wanongo kola mukene wek nongo wanen kit ma romo medo anyim ka eni. Uh, all right, uh, hello kola. Hello. Mana, Yes, hello. Good mana, evening. good evening. Mana nga tye goyo cim i kwene? Man Tuce. Apio Anet, Okay, straight from Saudi. Latija. Yes. Waca, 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 Saudi waco ngo? Angeyo pol cim tye ka a ki Saudi keken, manyo jo ma tye i Saudi aye tye ka lubo show megwa matek ateka ki neno mot. Saudi tye ma Saudi tye maber adada. Mm. Botwu kono tye nining? Botwa kany tye maber, mangic maber adada, bota kany pud atye maber. Di bene tye mene gire angeyo ni pud okano wange tye bene maber kit aneno kwede lyeto tye gire mogo nongo lyeto pud tye ka kwato wange lakite moni nongo nongo mito gin ka odugo kany ci bene iwinyo Aye dong apwoyo matek. Yeah. Amori ba brother di Ben. Uh, tye ma tye i backstage uh, okato manok uh, pe nongo tye ka tye ka winyi ento pe nongo iromo pe romo lok. Gin meno awaco eno. Okay, it's okay, Yeah. it's fine. But an atye ka eni aromo penyo lapeny ma tye uh, mukwongo in ibituko pi in kede ibituko pi ngat okene? An atuko pi an. Okay. Ah, eno balo ko, balo ko. Now, lapeny tye mayot bote kede ni wek waneno ka ikato oko. Yub me tar pa luo tye ceng adi ki ceng adi? Cawa adi? Tara pa luo bedo ceng abic, cawa adek, ki ceng cabit cawa adek bene. Otumo dong, en lagam weng dong. Nya iwacci tara pa luo bedo ceng adi ki ceng adi i cawa mene? That's it. Okay. Actually dok myero dok aco sentence madit. Te lokke ni no yub madit me tar pa tara pa luo bedo ceng adi ki ceng adi ma nongo kelo panelist bino ka lok ka eni iwaco cawa kakare but yub madit ma nongo kelo panelist madwong pol kare ni iwaco keken ceng abic nongo kitye ka goyo music ka eni ceng abic ki ceng abic cawa adek paka naka ma nongo ki ceng cabit ceng cabit yub mukene tye gire bene but yub madit tutwalle tye i midday i midweek ka wadok cen manok ke gine kong onyo Wek eno ni abimini the second option, the second lapeny. Eh? Lapeny me aryo. Pien uh, lapeny me aryo, lapeny me aryo tye kirin uh, apici. Tar pa luo loko lok kom ngo ma polle tutwal. Pwony ango ma gimaro kelone kaka eni? First of all, amiti ka apwoyi kong pien an I I started watching Tara pa Luo i mwaka eni ni let me say in mid mid this year that's when I started follow Tara pa Luo but what I've seen most cases they talk about our culture then um, they make programs about yeah first yeah culture pa Acholi most cases and um, mm, not much politics but it's there also small yeah Anene lagam eno me most gam cases it's about culture lagam eno ni ene the, the most strong answer ma ngato mo keken nongo ma ngeyo tar pa luo always miyo bene eneno gin madok i lok kom tekwaro eno eno culture en ka idwoko i leb me leb me aduma no angeyo wun ma wutye Saudi camo ka wurubo ki leb munu bene dong tekwaro culture weng gin acel te lokke ni nongo lagam ma mege tye maleng tar pa luo i ada gire tiyo madok i lok me tekwaro pe wajenge wadok tutwal i lok me politics pe wadok i lok me dini tutwal wakeme ki gin ma wan luo walubo pol kare en aye tekwaro ma igamo kakare so lapeny ma dong bino just ki bot in kobedo ni en aye ni alip apar eni ma in imito ni wacwal i namba mani nen ni imina namba eni just wacce ni cwala ka in i namba eni wek nongo waneno kany wek aket nyingi kany ngat dano me adek ma nongo oloyo cene en ni Man eni apiyo ane. Thank you so much. Thank you. Number na tye na my mobile money number me Uganda. Mm. Tye 0779 Mm. 8 18 Mm. 43 23. All right. That's my number me Uganda. And Yeah. nying nying ma tiyo kwede en apiyo anet no tum ki doge doge. Ya, kelo nyinga ni Apio Anet. Kom lok, ayela pe. Now, cente en ni ka po otin ki diwone ci digi ku diceng ni olo to wanene nongo wakube cene en ooko kore ki kore. Oh my God! Apwoyo matek, apwoyo matwek tara pa luo. Apwoyo adada. An abirweyo dano ba bot tara pa luo ya. Seriously, En apwoyo gin matek. en gin wan omyero en ober rwe dano dano bin wek obedo calo pur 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 i eno ma dano bino pong iye ki wang ki kwa piny no no poto tumone. Oh my goodness, apwoyo. Wapwoyo matek, wapwoyo matek. Wek wanen the next caller tye ka bino, wapwoyo matek lamera. Now, uh, caller mukene tye ka eni, Diben, aneno idugo ka eni, wek an anen kit me dwoko cim bot Yes. caller eno oyot. So, An uh, adugo eh. mm, mm, mm. Network, network etye do tek. Aneno bene tye ka yute do, tye ka yute, tye ka yelle kite moni. Network tye ka yela omiyo dano ma nongo kwo atye ka neno kit diro ango bene bino ma abedo kwede stable online ci en aye pud bene atye ka yelle ci apiko ni pe apor tutwal ka ineno arwom manok mogo dong abidugo ma nongo dong adugo kom dugo kikome dong pe me a cito ka mo. Dugo dong full, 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 full swing dong nongo idugo mupong dong maber adada. Full swing iyo weng weng. Ya, dano adek dong gunongo ma megio ma eno ni angeyo wa dong ki dano abiro. Cawa tye ma ocito gire but anongo ni pire tek ka nongo waroyo nongo dano bino oyoto nongo gigeno oko gigamo oko wek nongo wan wiwa odong twolo bene wek jo ma nongo tye ka following wan gunge ni ngo ma watye Ingeyo di bene wek ka adok cen manok Mwaka mukato ma wabino watemo wamiyo the same the same concept wabedo ka poko mic ki dano dano jo mukene controversial info ocako bino mogo ni aa meno wun ma wutye mito namo cim pa dano no kong in iko kong itamo ni nongo wamito namo cim ma megi watimo ki ngo? Namba cim ma megwa tye keto keto namba cim ma megwa tye ma dano weng wi lobo weng tye ka nene. En itamo watye mito ma megi. Ma megi ni itamo ni ka wagamo watimo ki ngo? Jo ma gugeno gubedo ka loko leb mogo ma pe opore niya eni mono internet scheme. Ah, ka ogamo namba cim mi kono gitimo ngo? Ah, gin adwoko bota wacci gin atye Ka itamo watye loko lok ada, go cim iloo. Ka pe igoyo cim iloyo bene. Ka ka pe igoyo cim itamo ni eno watye ka yenyo mere namba cim ma megi ki tyen lok ma in ingeyo, just in pe igo cim. Lawotwa acel mukene mugoyo cim owaco ni ingeyo ngo, luwote mugoyo cim otemo owaco ni jal in awinyo igoyo cim bot joni kuca in cen o pe ci apenyo awaco in iwaco botgi ningo? Ni an awaco bote cen anongo meno oko de cima bene kany bene acito a withdrawing me confirming. Ci awaco awac botgi gin acel eno ni just that, that that's it pien pe wamito convincing ngat mo me bino pien ga ga uh, yomcwiny ba yomcwiny ca mukene pe iwilo awila ya. Yeah. Yomcwiny tye gin ma actually wani yomcwiny a ki i ojoga so pe wilo A mere ka inen dong obino Kikome. nene Dong itiyo. ba omera Jimmy. Eh. Dano obiloko dok be gubi pe gubigiko lok. Ma ka dong Eh. ni gwok tyeni gwok onyocce nyo gwok kome onyabbe pi tyen lok pa dano we, ci dong nongo pud in pe ibedo eni-ni. Ingeyo lawer mwan muwaci kono wek loki kono ngo moni kenyo oleyo wiya ni wek dano oloki. Dano biloko ento in iket cwinyi i gin ma in itye timone ni. Aneno ni lok tye kenyo. Lok tye kenyo. Ada. Yes, wek wek kom eh experience ma mega. Um, dano oloko lok madwong I kine kenyo waneno kono ngo diben ko tye ka lweny i kom ngadi ee ko ngadi kono ngo tye ka inongo ni at the end of the day wakilo wa en ngat a nongo wacci kitye lweny i kome obino bota ci owaco woda tima kica ki dong oloko bene nongo wa mwole dog lokke maber wat tye maber ata pien an pe rwatte bot an. ocito ka cako moo yamo ki nga gini ngeyo bedo diplomatic eni ni pe pe dok mito gang kwan kinywalo nongo iryek meno kitiyo kwede. Yo mo malyette ni ket an ni bene abicito iye wa o ci watyeko bene tumo maber mono eni mere en kite pe so bene pud kiwaco nucu neno nyo mogo bene giromo wa kene kodi nama eni nongo kitye ka miyone bot gin scam tutwal pe ber mogo kiwaco kitye ka mako gin me coyone mogo kodi nongo dul mo gwok aye tye ka mitone. Nyo giwano tye loc gwok kono gimito miyo go kwene go so lokke nongo mere ineno so dano biloko dano biloko kwe nyo like ok kiloko bedo madwong so eno ni pe be par be pe weko Ah, kit no, mo no, no. keken ento an amito waci ni amito wac wek dong acwal lokki bot lalok lokki ka tye ni amito waci ni ba gin ma ineli eni in aye kikome kikome iwacci lamone pa kaka ni en in pien gin ma tara pa luo tye ka timone in pe iromo cito ka waci ni tara luo tye trickster onyo gwoko nyo tye ka camo dano tye ka mito kwalo dano in pien pe itye ka mar itye ka rubo kin dano eno ni eno lakodi jo ma gin latum dwer ineno bicop owaco ni bicop Cola waco ni tim bed ngat acel ber alir meno eni cik ma pire tek lwor calo lwor ni eni ma dong kin bute mukene acoli ni tim ber tim ber ber Ma onongo pol kare Acholi bene dong gidongo ma nongo gi-relying i kom miyo onongo lok man me ngado tin ka ocito ci otimo nongo peke pien cik eni nongo en gin matek ci kong dok wanenu kong Kong ginen ngat mo kekany ma ma obigine obimito cente kong kong bene dok obin ci mo cap cap dano adi wadong ki dano acel wadong ki dano Wadong ki dano maromo actually dano abiro Gloria Gloria onongo myero ogo cim odwok kany network ma mege ocito ci time ako lakedo moni onongo pud onongo pe yaka onongo ogamo lapeny ma mege ci pe balo bene ka ce inen cawa ocito ka gine koni waneno kit ma nongo Cente pe kwok. Eh, gin ma giwaco eno cente, cente, cente obedo gin acel ma pe kwok. Ma ka gin, ka ma pe gigenne, ah, tero pa lor rwako dwoko, dwoko, dwoko cene jabu, wadwoko wakele nino mukene. Wamiyo pi nino acel. En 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 me lok acel eno ni depend me i ada gire ba ngo ma tye ka time botwa ka eni pe tye ka en discouraging an kono ni nga nyo panelist pa tar pa luo ki lakwed criticism ma dano kelo ki woko nga gini ca mukene actually empowering wan dok aye more ka ineno mot. Meddowa mural me timo ngo moni pien ka kiwaco ni kwena ka ma ineno lok tye iye nongo gin maber nongo tye ka kati ki iye. Um, omiyo jo mukene tye ki wac moni i komwa ni pingo man nongo watye ka pingo pe watim cente ki yo mo mukene mapat. Calo yo mani, lapeny acel eno bene obino bot ni pingo dong wupoko cente apoka bot dano wun nongo wutamo wulonyo alonya mo? No, yomcwiny watamo oyomo cwinywa me lubowa i acaki pi mwaka paka oo wa i agikki kiti pingo pe wapwo dano aryo adek moni no just me dwoko pwoc bot in ma itye woko keni eni watye ka nyuto appreciation bot in kadi bed wawaco botwa ni wapwoyo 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 jwi wanwoyo pire. Ento nongo pire tek ni in inge ngo maber ni Ka matitidi ma nongo watye kwede ni wamini pien in always iwilo data i cimmi kenyo me neno wa i acaki paka neno wa i agiki ia irii ma pe inino nongo itye ka lubo show megwa ceng adek ki ceng adek ceng abic ki ceng abic nongo itye ka yengo wii ceng cabit yub mukene ma nongo tye calo me lega bene ka tye nyo other program ma nongo wakelogi nongo itye ka lubo wa kore ki kore then why don't we come out and say thank you med data ni pi mwaka ni med kong alip adi man i wiye ena so um, aneno ni gino mo madwong tutwal ma waromo bito ki dano woko kenyo pe in ibite kekeni ka inen gin in itim ngo ma rwatte pi in an iya yom dok ka itye ka criticizing bed nge you you just pouring more fuel into this guy mano mano weko no I, I even run more faster than before so wadong pud dano pud watye ka kuro dano adek dong mano nyingi tye odonyo i kin jo ma nongo myero gunong ma megi gucito kwede paco i yub me karama. Yub me karama kono odong nino manok adada ka igoyo cim en bedo lagam ma ibimiyo ki lwak. Um, Ladidi Ben, angeyo ni network iwaco ni itye ka yubone, aneno network ocungo maber ni calo uh, kilwongo ni ngo doki kamera ma megi nongo tye odoko piny jo giwaco ni jini bene pe ngeyo wa kamera pe dong kono nga gi angeyo keken i lok dong ka dwong ca mukene me choosing words doko teko ca mukene choosing words doko teko but aneno network tye ka gine ye dugo kany dok kwica but Ya, network gire rac but angeyo ni gwok yubbe. Yubbe, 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 yubbe. Ma bene dong ka pe ci nongo myero anen yo me dugo Obama. Nen gire kit ma gin wek ne awot ki neno comments pa jo mukene ma gitye coyo ki woko kany wek bene nongo wamedo anyim anyim. Kadi bed nongo wakuro in idug ka eni ki wakuro kola mukene obin ka eni. So aneno ka eni Samuel Samuel ne anen obedo ngat acel ma okwongo coyo comments ma mege ma en bene obedo ngat acel ma ogoyo cim the first person me goyo cim ka eni me nongo mic ma mege. Samuel ocoyo ni amoro Jimmy ki D'Ben me ma oyabo ni Nino matin pwoc keken kwano leb acwele ka awaci ka akwano marac ling kede i ibikwan bene ki tung boti kenyo ka ce inen pien a displaying always ngo ma tye ka iwinyo akwano marac in ikwan maber ci ka akwano ma gin ni wayubo wacito anyim anyim ok nga mukene kany tye ka waco ni aya bas anyira tiktok eno ba now facebook user Aneno nyingi pe tye akati ka eni pire tek gire ni wange in. Wacit atir me nongo the next caller eni wagamo cim me oko wek nongo wanen kit ma wamedo ki ka eni wek nongo pe dok ogale. Eni ka pe gin mo lamera uh, me latic cogo eno Gloria. Man an Gloria Emad. Icito ipye i wi bye ka mo no ibedo ayenyo bye ce. Saudi kany onongo awinyo kong bye bye none twan tic wek inong ka wa network tye maber. Cungo ite i dan cel malo i wi ot. Wek pe dong gin kite network tye ka winyo maber ni wek amini lapeny ma megi oko ka waboko lok lacen dong nongo en oboko lok lacen. Now Gloria we. Yes. Okay. Um, i panelist pa tar pa luo Watye ki professor. Nying professor eno-ni itye ki ngec iye ma wii romo po iye? Ket nyinge acel mo keken. Lapeny eno-ni, lapeny eno-ni ber tek, lapeny eno-ni ber tek. Um, lapeny mukene ma obibino ma ngic bote ka eni-ni, In ingeyo carolok wa? Carolok to. Man ma Ah, lok ada wa. pa Man pa lok pa ada pa pa lok wac pa wac ni ingeyo gonyo te carolok mo keken but in Okay. ingeyo ka ka kiwaco ni carolok in ingeyo. giwaco ni ngo? Carolok. Ni eni tye carolok. Ingeyo tet ingeyo gin wa i carolok-ki? Nyo carolok gonye ni ngo? Carolok, yes, carolok obedo carolok obedo labol ma nongo kimiyo kom kom jami macon, kwaro ki kwaro. Tekwaro, loko tekwaro, pe kuman? Labol ma nongo kibolo. En weng tye kakare, en lagam weng tye kakare. Keken ni abimini lapeny me adekke dong man dong me agiki mayotte dong, mayot adada iwinyo we? Pe ibed ki lworo. Taro pa lwo show ma megi bedo ceng adi ki ceng adi? Show man en me pwony me kaka ni me tekwaro ceng adi ki ceng adi? Bedo ceng adi ki ceng adi? Pwony pa taro pa lwo bedo ceng adi ki ceng adi? Ceng i cabit acel i cabit acel ma Alright en neno mene ken? En egamo kakare. Ceng adek ma nongo kelo panelist pwony me tekwaro, pwony mukene madongo weng bino ceng adek ki ceng adek. Ci dong bene ineno ko ineno kit yot kwede eno ni lagam me adek en aye igamo straight ma okelo wa weng nongo tye weng kakare maber adada. So te lokke ni alip apar eni tye oko ma megi i cawa ni. Now, onongo aneno atir dok ni ibipenyo ibituko no pi anga? Obin boti kenyo namba cim ma nongo in ibicwalo ki Saudi kenyo kede nongo wacwal ocit bot ngat mo ma tye paco kwica. Ah, en owek ocito bot lutino nong soda amata cut. Ah. En neno kikome, en neno kikome. So nen ni ka ce idok cen koni i texting namba enoni obino bot an ka enoni atir wek nongo wanen kit ma waketo kwede ka ma cene omyero ocit iye ki nying ngat ma cene bicito bot en. So, wa omiya namba cim? Uh, iromo texting bot an onyo wek nongo jo mukene pe dok guwiny namba cim ma imiyo koni ni kon gigoyo cim dok kunu me penyo ga mukene ma nongo pe gin. Iromo texting namba en ni. Wuwe an goyo kijira, an aloyo. Yot. Big blessing. En eno, gin na tye mere ken, nen ni Nen ni sharing Amen. lubo i YouTube, nen ni icito bene i subscribing, nen ni ipoko ngec bot jo mukene gunge pingo ma tye. Apwoyo matek adada Rubanga omeddiwu gum. Nongo opwoyo matek, opwoyo matek me lubowa bene. Man man eni nyuto tic mo tye tye wot kore kore. Pwoc keken bot in. Ber apwoyo. Ber. Alright. Ruben, aneno idugo ma Yeah. iwaco ni Inge ka iloko lok ada, iwaci ka idugo idugo oko full swing when itye Ah, strong network ever, de idugo ma full swing. Tin adek ngale dong ki later pa ngaru in network in ibino ka, ka nywaro an jal. Jal. Jo ga mukene tye ma pe gingale iye ja. Ini lok ma pire tek man lok pa kaka ja. Ah, jal, geno pe ya, geno pe ya. Mm. So, Gloria dong ogoyo cim i kunge in ci onongo mic ma mege ocwalo ocito atir ni en obicito kwene bot lutino lok me soda. Angeyo lebo pa pe wilo gire madwong tutwal olo to cupa aryo ki nucu mono. Yang ma wiya po gin Kakare. i kare mo watye i kam pudi ka kiwilo soda cupa acel nongo lutino wadwong Mego gire kwanyo kwanyo gire yabo wi soda ni pe gigeno wa pien nongo cupa mogo nongo acel nyo aryo keken ci pe romo nongo ka imiyo ki cupa cupa. Meno gire cito ngat ma leyo awal kikopo bene nok ba kikopo bene onok kikwanyo awal en man me mato pii bino icung kwede gitiyo mege ci gigeno gitiyo romo dano weng i awal ci dong ee jal imato nongo ingeyo pepsi ka imato dogi gino makwar. maber adada ci dong bedo calo gin bedo calo dog winyo man kilwongo ni kiting kiting calo kono ya nongo dogi tye makwar ma neno mit adada nongo ipalle kwede nongo mere ma iyi yom ayoma waci ee so En eno alip apar eno to ka gin ka inen soda doko tek ka iwilo alip soda iwil me alip apar ka lutino gin gipoko i kingi lutino they are very creative they will share koko tye i kare man kilwongo kono ni atoko apwoti kono mag kono ngagi ka gimiyo cing dano maber romo romo dano oko madwong adwonga iye so Wiya po ba Jimmy eh eh wiya po latin mo ba eh Yang en en kodi lok imiyo gin i poko en soda ka meni gin nongo gitye gin aryo ci dong lawote onongo dong omato moni-o ci dong an akwanyo dong cupa acel-li awacci ko wek apok bene wek lawote-ni bene obil ineno we so dong aonyo ki latin-ni eni i kobo dong Lawote dong bene lungo te cupa-nio, ento nyeri me kikopo-ni dong pe tye ka ye mato mege, tye ka kok akoka. An awaco ni ngo marac kong in itye ka kok akoka an dong amiyi soda na ne iwaci soda pe. Gini gire mit i cupa awaci woo. So gini gini mito cupa ni paka dok wakwanyo soda wadwoko i cupa ka dok co dong omato. La labongo en onyere mato ko. So jal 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 uh, lutino lutino ding oye. Lutino ding. Lutino ding ding mo ma ka in um, Pe i kom dano kikome ma nongo in ingi ki lutino ca mukene tic kede yelogi. Tidi pul ma yomo cwinygi be iye. Yeah. Gini mito i cupa. En teme ma gikonyo nongo ki cupa ni pe mit dong pien Pien eno obikok bene paka pe obimato gine soda ni. Yeah. Neno? Because pe ipenyo iniang. Pe ipenyo iniang peko ne kama tye iye. An apenyo. So gini gire mito i cupa. Ci gidwoko gire de, dwoko en i cupa-ni. Ka lunyodo mukene nyo lupiri mukene waya latin larop, nongo me kidwoko wigi dok iye. Ma be kigoyo gitoro be. Gin mo maber ca mukene ka ipenyo ci bene waya ni gini mito cupa, okay, ony kidwoko i cupa ci omato. Lok loko just a very simple thing ma yomo cwiny lutino ka ineno mo. Kikome do. Lutino gin yomo cwinygi me nako mo. Lutino bene, ingeyo tic ki lutino obedo mic ya. Yeah. Ka i, ka ipe ki, ki remo pa lutino boti, itiko bedo mere lamono pa lutino. Ka ka mo keken ma in io, lutino to cako neni o ki wang ma nongo ki tugi ngeyo ni dano eni kite rac. Yeah, wa kite tye do. Uh, tek miri o ni tabo inget lutino, lutino to cako colo wanggi i komi. Nongo in kiti ni moni bene tye. Uh, Ka dong koni icako woto lwet i kom litino dong ee dong lutino confirming iye neno. So ya gin ka ma eni eno ni mic tutwal ki dong be lakodi lok mogo ca ducu en ada tuko lok mere aa an ka lutino aa lutino luyela ko ngo gi aa an nywal gi ni in adek inywal ku ada inywal ku ada matwal be lok ada ba Ee, lakodi lok miyo anyway, pe item ka mo keken ka inge ni pud inyako matidi onyo in awobi matidi ma pud peya bene ineno wa latinni mo bene pud peya igene. Lakodi lok eni kwanye ki i dogi aa an ka latina ii kulu aa an ka lokke nywal aa an yacu bwoo aye ko ibi nino ma nongo itye ka yenyo lutino wek awacci Kit ka giwaco ni dong ibut ki twol aye obut kidi wek inong latin, dong ibe ye pien ni imito dong latin we. Ee, ci di nen dong wotte i ajwaka ba. Man anen yang con ni in ni itye i lok ba, itye ka lok giri ma be iloko be nongo ingato angata nongo badi be cok pe tye ka gudo komi, ineno, itye ka loko lok maraco. Lutino, lutino pe bot Lubanga keken en obedo angel ma nongo en bot wa, wa piny en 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 wa catan i kome woro litino neno so ka in itamo ni dong in icako mi itye ka loko lok ata i deg lutino ki ngagi nongo wa catan ki Lubanga obedo nongo dak ngo gin weng gitye ka neno in calo in lamone. So Catan dong tu tic ki opportunity ni twoni latin-o pien in wa ideg latin. Lubanga bene ki kwica wa ah wek Catan ko oti ticce relaxing o mot. Ineno? Ineno? Ci do nongo in itye ka nyamo ma nwang. Now, ineno, ladit Ben, yub eni pi nino matye ni ka jo mo oneno description me yub kit ma wacoyo kwede, onongo waketo we dedicated yub eni pi nino matin ni bot ominwa acel ma tiyo i tara pa luo kany bene, meno ominwa Alfred Okerayot eno. Actually, Alfred Okerayot tye ngat acel ma en tye sponsoring yub matin eni. Omyero dano onge ka ma lim a ki iye but pe igo cim direct bot Alfred Okerayot pien rwod lim pe ka yelo. Eno Gin oweko wa dedicate yub eni pi ominwa Alfred Okerayot nyo ma mege tye ka bino. En tye ka a tin-ni actually pi nino ma tin-ni tye ka a ki Canada me dok gang. Me dok me cito me neno kit ma nyom ma mege me tekwaro myero otum woko. Ka me tekwaro otum ci gidonyo i kanica bene ka pe gin mo ci yub me kanica bene obed tye woko. So en gin ma weko ca mukene awaco ni ngat ma tiyo i tara pa luo ka eni kiti ngat ma tiyo ki pwony me tekwaro lubo bene pien ka ineno mot tye ka cito gang en kikome me neno yub nyom me tekwaro man tero kono dyel kono dyang kono pwoc bot wegi won anyaka ki min anyaka ki ner ngagi ni omyero otime kong kong ginong laa maber oko pien en tye ki miti me kelo dako ma gidug kwede o Canada. Aketo link me WhatsApp tye piny kenyo ma dano ma gitye mito joining wek ginen kit ma yub pa ominwa Alfred obitum kwede. Link moni ma ineno eno tye posted by host eno-ni nen ni idiyo eno-ni mere pap ci icito direct i WhatsApp group ca ma nongo ibibedo ka following kit ma yub obiwoto kwede. I kit me nyom me tekwaro ki nyom me ot lega bene ki yub mukene ma litino ma tye ka bino nongo ibedo tye oko. So watamo wa dedicating yub ma tye-ni pi ominwa eno Alfred Okerayot eno ma en tye ka nyomme oko nyom eni pire tek ka inen jo ma bino ka ribbe me bedo cako family. Cako family pe gin ayot. Angeyo di bene romo testify i kom eno ni pien Ah, lok tye maleng kakenya. Lok tye maleng kakenya. But is is a blessing. It's a blessing, a big blessing. Absolutely, a big blessing, yeah. I, it, it, it bring it up maber. Ineno ngut nyo iriyo ariyo ariya itam Ke wek awal aber kong. Wek awal aber. Jale. Eh? Wek awal aber. Pe bedo nen maber, pe bedo nen maber. Kede war dong ngurne odoko teko bedo kede net dong pe dong bene nen maber kolo. Yes. Ene, family pire tek. Ci ominwa Alfred tye ngat acel ma tye ka cito ka cako mege oko, miti mege ocakke o kit ma nongo laa me tekwaro, dano ogo laa oko i nyom eni obedo maber. ci en tye ka cito paco iye so yub matin tye pire nen ni idiyo link eno ni icito i whatsapp group nen ni ilubo kit ma ominwa Alfred Okerayot yub ma mege obicito kwede paka naka wa i agiki ma bene kon ka ce inen obedo ka posting cal mogo ma nongo gin gubedo gine kit ma yub tye wot kwede angeyo depend ka pe gin mo in ibedo tye i yub eno in ikomi Ee, jal man bene pud imito ibika abika jal. Eh, ko, ca mukene nongo itye busy ba Wo, wegi ni. wo, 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 di tye ka tuko ki, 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 ki gin mo mapat dong. Jal, jal. Yub oketo yot. An akengi ning, eh? Angene lamogo bimako mac. Eh? Nyo Mogo ca cito. waye ni, Eh. Okwongo acako to nining ma peya oculo banyana? An akeng yub ageng, akeng yub anyer nining jal? En eno, en eno, en eno, en eno. Ma angeyo angeya ni ka ocito ocoro acora i lamogi, pien angeyo dako a ki lamogi ko, ka pe gino mo. So angeyo ni ma ocito ci lamogi obedo bedo jilo bikok ma romo ito kwica. Jo ma kunu awinyo dwangi lit. Pe yot. Aryet i kingi eno ma angeyo ni nongo romo moko en ni. Ka ce ki goyo jilo Ka ber anyom bitimo nongo aryet i Saudi pien ka pe onongo obiloko kome obiloko kome itamo bene pe ngeyo wa ka tek dong oo me onyono jal ineno. Anywar pa keny we. En ngat angeyo ni dong en rac loyo de i ca me keny. Loko kome ma ka onongo Acholi mere inge Acholi waco ni loko kome me coron-ni ma kome okwici kwici kwici pe bed nongo dong ongeyi. Ci mono i kom nge yub ka yub otumo ma an ape severe atyeko gawa weng ka dong wakato woko kwica ma nongo wamake i dye gudi pud Do do kwako kowu do ma bene nongo itye ka wuro lawoti ha jal in dong ibedo gwar pul jal jal in dong pe ibedo jal jal in dong ya jal in pe lare ne nongo dong omako kenyo nongo dong nongo dong omako gine omako luremo dok oyubo luremo ento gine kur ma balo wiye wan bedo mo we eno ni aye dong pud gin mo ma dong keny mo en be lamogo acel wa Pe ngat mo ogeno winy calo wai gwoko nyo atye ki vendetta mo against lamogi. Ento wabedo lamogi. Elelelelelelele. Jami pe abiwaco weng ento wek awac wiye wiye. Pe eni aye yub ma aneno me namba acel ma kamera man onino iye. Gin ma ineno kamera man nino iye dong gin Kamera man nino. Eh. Eh, i mo nongo ngato moni tugi donyo ki kit lapenye mo ci waco ni aya Jimmy, aya in dong iketo maraya i wangi, eh? Ento in kubidi eni ni in dong ibino i ot amaro. Nongo dong tyero tere dong gonye ni ngo? In dong koni icako gonyone ci iwinyi eh eh. Tim idug kany, tim idug kany di ben mito winyo ngo ma iwaco en nio. Ka ngat openyo laket peny eni bot an wek agamo kong ah, ni aruko maraya i wanga tere tye gonyo ni ngo? Eh, en onongo nongo ngat tye yenyo lok da ada. Eh, Balo eh. wiyo ya. Iwaco ni in ingeyo cik ma megwa ma tye i lamogi kany kong in itit cik aryo keken ki iye pien ni kit tim ma in itimo kenyo-ni nen calo cac ne tye mukato kakare eh? In nen calo pe itye ki woro i kom mar. Lok ma megi nen calo cac ma mege pe tye ma rwatte. Ci in ibipo ni koni nongo wii onywene o kwici kwici kwici. Pe bed dong iniang wa ngo ma omyero itim. Nongo kit wii-ne bene dong Ku, ma nyuti mukene gitimo me anywar anywar kara. Anywar tye iye Anywar bene. do, anywar. Anywar, pe dok gin mo mapat. Eh. Iromo ruko t-shirt iwinyo in ka imito kong pien ca okene nongo iruko t-shirt ma nongo tye ki lok mo mapat i kore kenyo in omyero ka itit gin ma tye i kor t-shirt ma megi ego ni neno be. Ci ma pud nongo wun pe wucito gicoyo waraga giketo gicoyo cik egi ni weng iye ma ka gin omyero bilubi kece gituro be dong kede kun dong ka io. Kicoyo wek in iluk ci dong fine obed pe jal. Jalwe. Ento Anywa, en anywa me Kenya. Gin maber tic iye tek. Eh. Mm. Gin omiyo dano Of ngeo course, gin maber. of course. Ka dong gin maber, ni dong gin maber. Ka dong kec inywa in ni ngo, in imoko tam an wang adok kede ya, wang adok kede. Ma Kikome ngene do. dugu wang mudugu ki dako Canada dako tye Yeah. uh, Nancy, Nancy obidugu gin ki Alfred oko ka pe gino mo joni gubidugu kacel oko ma nongo gumako cing Kakare. idegi dugu ma en gin mo watye ka Kakare. rooting pire watye ka pye pyere kany ka dongo cing pire me neno ni no uh, Alfred no ocito okwanyo nyal amogi okelo oko gucako family oko wek no en making a full set pa Alfred no dong tye o concrete no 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 completing o dong aye ka inen gin ka inen kod mm. nyo everything is An complete amito mere wek co onyut mare maber kong myero gikwany olik mo kong gimi ire kong en bene mo olik ma nongo kitolo maber ma nongo two gire eni-ni kong bene yeah gimi co bene ko tem iye kong. ka okwero kon ni cajo ci fine i wiye Eh, cac no in omyero inong fine pien icayo dek pa mar mono eni kilwongo ni dek jaja eni dek ja dek pa mar in icayo jal in latini eh Aya. So, angeyo ni yub eni ka pe gino mo wabibedo ka nenone oko ka following oko live with the video shoot ma nongo obitimme. Ka pe gino mo, ka ce inen kono dok pe wa ka pe dok wa kamera pe kany ka pe oculo fine ci nongo en. Yeah, yub yub eni omyero obed to live. Ka pe dok koni kiwaco ni ah ko. Yeah, romo bedo gin. Kong wakuro, wakuro. Ingeyo biko ga ma tung, ma tung lamoyo kuca, gin ibiko ca mukene ibiko mic. Pien cike awinyo tek. But gin ma tye, yub ma tin-ni wa dedicating o bot ominwa Alfred eno me neno ni nyom ma mege gin ki Nancy otimme oko maber ma ka Alfred odugo botwa i America kany nongo olo to ka wacito gange nongo ot lyet nge ot pa lubot ka icito iwoto ilibo aliba wa del koyo nongo ngic kany mada pien nongo pe yat kenyo wek nongo onen ni ot nongo tye ma mur mur maber so ane ange ni Alfred ka odugo nongo ki gang nongo yub tye maber so in ngat mo keken ma itye woko kenyo link me WhatsApp group ma wek in i joining yub ca owot kore ki kore ma ni following bene ineno kit aga tye wot kwede cit atir i link ma aketo kenyo ni wek idony i yub me nyom pa Alfred. Onyo ka ce inen link eni pe tye ka ye boti matwal iromo cwalo text i WhatsApp i namba cim ma itye neno namba cim matar pa luo co mere ni amito donyo i link me nyom pa Alfred. Wek nongo an abimedo in atir kunu pien an atye ngat acel ma lweta bene yot ka diyo ga ene ci adiyo acwalo in atir i group enoni. So aneno jo mukene tye ka coyo comments kany onongo akwano mani arit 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 Onongo o i kom aryet ka eni-ni, Good evening, ma aneno tye ka nyero maber tutwal. Aneno ma dok i kom nge dok ocako ma koko. Angeyo ni eni lok ma iwaco ni lok me cate anyaka ma mwaka 13 keken ma tye i kin jo ma cate i dye kulu kene-ni. Ga eni weng wabinenone tye nongo tye ka bino atir i Lakwed TV ma an atye ka kuro me nenone bene wek ange ngo ma tye ka timme paco. Ngeyo di bene tye ka timo gin mo ma pire tek tutwal weko we, we, we stay connected ki ngo ma tye ka timme kany. Weko ka wao pe dok wacako ki lapeny ni ngo omiyo dong di gudo dano timme kite ka eh, lok me agur ikelo ce maca ah, lok en aneno wa nyer ma nyono dek matek ateka ni bene ikelo lok ca maca ca aneno obedo ka gene so ga, we, we just feel at home kadi bed watye i bor piny we just feel that proud you know itye ka kelewa paco cok i ngetwa kany live from Pade Damn. TC thanks for program Ojok Solomon Eni town council. Pade Eh. TC ni town council. Oh, an ma dok eh, TC dwa ba ngeyo. Eh, Eh, town town council council. Pade ano. Okay, ma jo me Pade waco ngo kodi pa lici. Angeyo jo me Pade. Mm. Yang no ma wadongo adonga we pa Roslyn otim mane ma gen kodi pa lici en jo ma Pade nongo gudongo ni caba. Ci abedo ki bene jo ma Pade wa gudongo maboco kite ni mono. An mera o Pade ka nen kong mono jo ma Pade an i koma kong. Eh, acito gire bene ada, obino amoko aneno jo maboco tye. Ento nyim onongo otuc dong ngeto ceg dong maber dok pe dok wacce. Ci abedo piny, eh, eni, eni, eni ni calo oa ka mukene, eh, brushing. Eni nongo pe pa der. Pien aneno pol dano gitye maboco, obedo mano kodi pa lyeci eno. Aneno Harriet tye ka waco nyero matek ateka Anet aneno ka en ocoyo comment ma mege bene good evening brothers uh, en tye ngat acel ma dong oloyo ma mege oko. Um, atye atyeko kop uh, ka kanga diben kwana nyinge ni kong. Nying Uh, kare yela coyo comment at, always atyeko mm, atyeko ocoyo ni kop kop ango kop ka ngo Eni okay weng at, ye. at, atyeko are you sure oh Eni cen weng ye. odongo odongo cen yes atyeko kop ka nga atyeko kop ka nga I think uh, I think atyeko kop ka nga Atyeko kop ka nga en dong calo komeno kikome bene en exactly nyinge ni pien every week ka atye i show kany. en tye ka one of the strongest followers pa Taro pa Luo. Yeah, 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 sure. Mano tye ka coyo comment but jwi na alwongo nye abalo bene oko ca mukene. An dong akwayo kica mere mere time ma nongo alwongo nye omyero ka akwa kica pud pe pe angeyo ni pwoc keken aneno en tye gin. Go cim wek inong icwal airtime bot ngat mo keken ma tye paco kwica angeyo ni en tye ka neno wa ki ka moni ka pe London ci I think pe ki gang pe ki Uganda tye ka moni ma kakare on obiwaco wa but goro wa cim kene wek nongo nying ngat mo ki gang kwica onong gin mo me airtime eno overtime mo mego Our time. Gilwongo me lwongo ni Eh, mukene our time. Yeah, overtime. So, Internet gini gilwongo ni infomet. So, yub eni kede wek tye pi Alfred, uh, link eno ni me neno me WhatsApp eno ni tye direct ma ka in i joining ineno ni no idonyo i yub uh, me nyom pa Alfred gin ked Nancy. So, nino matino wa dedicating bot jo aryo eno ni me neno ni yub ma mego woto kore ki kore. Aneno ka eni oryema opiyo. Oh, oh. Oryema opiyo. Eni weng nying me paco weng. Angeyo Yeah. en kong me lok me nying me paco. Anongo tic nying me paco keken nying gin mo ma pire tek konyo pe. Yeah. Pien Uh, oryemo piyo, oryemo piyo. Um, kit ka bed ocoyo ineno, eh, uh, Acholi coyo Opiyo ki O-P-I-Y but eni ni polle Opiyo la, lange. eh, lange en coyo kaman Opiyo. Eh. Opiyo. Mm. Mono eno ni uh, pa lango, lango coyo ka meno Opiyo. Ento Opiyo kikome pe atye ka pe atye ka poko kelo apokapoka ba ento atye ka waco kit ma nongo myero Kit kit kinge kit kit ma ma kicoyo lwongo kwede. kit Yes. kit kicoyo Yeah. kwede yeah. Yeah, but ki i gang kwani polle inongo uh, i kare me pongo fom ki nga nga ki yang kare ca-ni pol lupwonye pien onongo dong mogo gungeyo nying me Opiyo ca-ni con-ni gubedo ka loko nying litino gubedo ka loko nying litino Kikwanyo nying wa ini. litino dong eyo nying lutino dong mogo in idugu penyi dong dugu nongo dong gine pat dong so uh, pe angeyo gire case ma mege ni kite tye kwede romo bedo be wan watye ka loko eni nongo be en tye lango ineno we ci uh, angeyo me nongo ryem, nying me oryema ni pe yot tutwal i lango but uh, all is well uh, Eni weng dong weng dong tye acel keken weng en acel lok me mm. neno an ca me atemo waco ka en ni nying Mm. i kare ma atye i kwan Kampala nga gini lulokke weng Mm. gimedo gumedo gilwongo odongo eh, pe pe gigene en ket langi bene wabedo ki langi mapol adada i gang kwan obedo iye ni so ka Mm. ilwongo ni odong gin pe giye gimedo megi ni oh, uh, lang uh, lok ilwongo ni odongo kono gimedo ni odongo langi Mm. gidwoko ni odongo uh, Yes, yes, yes. oweko wa i nino ma acito ka yubo me birth certificate Mm. an aco me uh, ngat ma lawyer ma atiyo kwede ni obedo laloka Mm. amiyo ga weng bote but still ocito omedo o ni oko iye kwica Lawyer kolo ba? Lawyer omedo ma dong nia giwaco gikwano jami tutwal-li. omedo ni o ni odongo ni oketo paka o ni oko awaco Mm. mo keken ka gilwonga kwede tika mere agamo me bar gamo mere ni pien atye laro ngwec me cito Nairobi pe pe ka wadok me cito go correcting eno ni omyero nongo oter Mm. the next 3 days me go correcting gin mo matidi kede eni Kakare. acito ka dong uh, embassy dok i Nairobi kono otimo nga dong ci adugu but they Mm. didn't even notice they were oh joni kare weng Mm. gimaro ni anying obedo odongo no wek omed oni Mm. ci wek bedo Mm. up to now pe dong aloko but pe Mm. acoyo mukene pud dong gire but pe Mm. bala Harriet tye ka waco Mm. nyero tek teko en tye ka waco ka Aneno. Mm. very true brother meno angeyo lok me nyom lamogi eno so Mm. uh, pien en tye ka waco ni ka icito ka nongo en obedo tye gang kwene en ebedo ngat acel mo ma Mm. neno tye ka cimo lok me maraya ne eni bene ne calo cikke bene lamogi kwede be gin oko ba dok me kiyo ne ni Eh, lok me maraya. Eh. Eh, pien giromo waco ni jal man in iruko maraya ka ma eni in nongo ibino ka wake bot maro ke ibino ka wake bot anga eni. No, no, lapeny mogo maber no bene ca mukene in be eh, kit man man lok ma in itye ka lok ni itye ka tamo ni pien pi maraya ma in iruko ni neno Eh. yes Ci ka iwaco ni ah, an ka akwanyo maraya ni ba wanga pe neno eh, wangane dong gini ma konya wek aneno ci will they feel bad? Gubi waco ni myero in iwac goro ni ocon wek kiteri calo in lagoro. Ci ka awaco gubi dwoko wel piny. They wouldn't do anything about it. Wako bi dwoko wel piny bene kulu kode. Ci dong nongo. Yeah. Kadi dong ka abiro ka acak tito gor na ci dong we a en bene cito ka nyumo dong gin lyel makwo dong koni ci no balo pro balo budget no. Yeah. So anyway, aneno lok me olik tye eno Harriet waco ni gin ene pe tur Alfred ka tye cito gang ocit ma kun ngeyo ni Cito bango matek imaro man. imaro mwodo gene ma pud pe edwogo. Otwone ya. Otwone bene otye ya. Eh. Ma nongo gitolo maber mere dong. Mm. Ka neno ngat mo me lamogi kong nongo goyo cim ka apeny lok me en lok me olik eno maber kong no. Actually, mm, mm, mm. wamaro miyo alip apar pi ngat eno ni. Mm. Ka ogoyo maber ka ka ogamo lagam lapeny lok me olik maber. Just Mm, mm, mm. I need a true lamogi pien lapeny obicito oko directly Mm. ma nongo waniang lok me oliko wek me cam kano cam mamit ya ngeo wek gen no wek i lobo ni ka inen dano camo gin moni ma inen komgi yubo ayuba gin onongo mit Mm. mito bedo ci Kikome. bilo but ka ineno kong nongo waniang loko maber. Susan, Susan, Susan tye ka eni, Susan tye we uh, good evening, tye ka penyo what is going on here? Susan, Susan, in i olet. Susan olet. Mm. Oh, wek ko wa- ma pud pe yak uh, wagamo lok a Susan, wagam kol acel ka en ma tye ka bino ka en. Kono dok kwene, Okay. wek aneno kit me dwoko en kany. Mm. Pe iwene dong ka dong ibino kany pe dong ingweco tye ka timo ni iringo dok bene en but ka ne yeny ka akello kany kong. Mm. Mm. But uh, Susan kin ma kola en hello kola Hello. meno anga tye goyo cim i kwene? Eni majo. Oh, ma Oh, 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 Sandra. oh, oh, oh. Oh. Ma dok ogoyo cim we. Ma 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 olubo latinne gang tic en. Kor Koni cako we iweko cuwan ni pe pe lwoko ba. Ma ka okelo lok ma okelo lok bwolo ka ci wamake kede wa kon wa igang. Now, uh, mame gin na tye dong tye kite ni lok me winning cene en ni cagwok me kato bene ineno myero bed tye in inong omego me kato tyen. Eh, so amini lapeny omego wek igam oko kece in imito tuko pi ngat okene. Okay. All right. So, lapeny ma mege tye ka bino ki ren-ni, eh? Lapeny mayot adada, lapeny mayot pe ibed ki lworo. Ma ka iloyo lapeny eni alip apar nongo waneno kwene ka wacwalo iye oko. Ah, in ilubo tara pa lwo we? Okay. Show ma ladit Deben doro nying nying channel-le gilwongo ningo mapat ki Tara pa Luo? Pien gitiyo kacel. Channel pa Tara pa Luo tiyo ki channel ma Deben doro gilwongo channel acel-li ningo? Lok mere tek, lok mere tek. Itye ka kwilo lok akwila ca ilubo kumeno pingo? Igamo gire but wac dano owiny. An awinyo but in igam jo mukene owiny. En neno. So ladit bene iwinyo iwinyo lok en ni iwinyo lok pa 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 mego bini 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 correcting mego ka ce ogamo kakare eno. Awinyo maber, ogamo bene maber adada. Aha. Yes. So mego omyero omyero mat coda. Eh, mego myero mat coda. Eh, coda. We awacu gini peke lebwa ya, ci dong pe waromo cito ka pwoyo ni gin mo mere ma nongo gin. Coda. Yeah. Akwed Sandra, uh, ladit lakwed owaci in omyero imat soda ko. E wel me alip apar eno ni. So, Eh. Mano ka ibal ma mene kengo pien ka eni wat pe iye mego wegi wod no no wudo bi twoni. Oh, ono bingayo en. Ono wudo bi twoni o en. Mano pe obi bedo Kikome. maber. Pien ange ka Eh. duka dek bedo pe. Aya, ber twatwal, ber twatwal, ah, ah, lago cim eno, ah, meno ah, ngwec Sandra eno. Ange ni ki Saudi bene, cim angwen mua ki Saudi. Meno pwoc keken pi jo ma tye Saudi. Ah, waro biloko madwong i kom lamera. Ah, mami ma nongo tye lamera kede ma nongo tye nyinge dong dwong, wabineno kit me poko dyere. All right. So, uh, Sandra eno uh, onongo mege eko i wel ma liwo pa eno. Di ben, Yeah. Susan tye en. Gam loka Susan. Yes. Yeah, Susan tye ka miyo niang ngo ma tye ka timme. Yeah. Loko Echo Susan meno ki gamo. Echo meno tye ka reflecting tye ka tye ka timme ki cim ki device boti kenyo ba. Okay. So kin ma kin ma nongo iyubo eno ni echo gire pud tye ka bino um, okay lok oh ineko dong dwone ikwanyo dwone akwanya. So uh, Susan Pud tye. Naka cim uh, pe dong calo. Pud tye. Okay. Yeah. Lok ki Susan dong kong. eh. Okay. Um, Susan, icoyo mere ki leb mo. An abigonyo ki leb me paco. Apwoyo motti me waco ni good evening. Uh, wan watye maber. Gin ma tye ka timme kakany, ento pol kare mwaka ki mwaka Tara pa Luo TV uh, gikwanyo karegi ci gipwoyo dano ma pol kare miyo botgi cwak i kit me lubo jami tic kor tic ma nongo kati ki uh, ki i Tara pa Luo. Dong uh, ka dong in ibedo ka ca mukene pien tye jo mukene en ma in ineno ki li en nongo gicoyo coca ka eni ci jo mukene ma nongo bene kit lapeny apiny ma pe dok gimiyo calo lakodi jo mogo me kanica ca ma giweko nen en an atye ka miyo ciling alip 100 jo mukene bene tye ma gimiyo lapeny lapiny ma bene nongo konyo i kit me tic pa tara pa lwor ma in bene iromo bedo ngat acel iye. Ci dong, dano ego nio ducu ma ceng jwi gilubo tara pa lwor TV, gitye pien ca ducu inongo dano ocungo, gitye ka lok, gitye ka lubo kor, gitye ka neno kit yo me, gitye ka miyo tam ma meggi ki ngagi-ni. Ci dong, ka dong mwaka tye ka tum ka ma eni-ni, karama tye ka bino. Tara pa lwor dong pe tye ki yo mo ma nongo romo bino camo karama ki dano i kin paci kacel acel. En aye dong guwaco ni ku mega ka gine wamar wunu coda dong mo nyo gwok ngo mo ka ma kacel ci dong wun ma nongo tye ka kenyo ma gwoko nyo gwok diro mo ma dir tutwal gwok peke wan me bedo kacel calo tara pa lwor Soda moni manonok en bene wun bene wumati. Ineno? Tye kit meno ma dano kwo kwede, kalca me marre me mic ma dano kwange ki gaa i kingi. Ineno? En aye tara pa lwor kelo kare ducu mwaka ki mwaka ka mwaka tye ka tum ka man kitwale i kare me karama. Wabipol nino dwene en aye eni-ni. Ci dong, nino dwene bene lwero en yung kaka eni pole. Ah. Pien ceng adek ceng adek ducu ma be ka nino mo ceng I think ka ceng ka karama mo ocito ci doko i ceng adek nongo tyen lokke ni kibimiyo i ceng adek ma ma nongo pud peya gine ma nongo pud peya karama oromo ci Yeah, yeah. watye ka miyo mere watye ka miyo mere gin mo manonok ma nongo weko in ma itye woko kenyo bene iromo cung bene kacel kedwa. So in aneno pud itye ka medde bene ki peny kaka eni, mano bene pe rac. Dong lapeny eni ma kadi ka in itye ka penyo megi tye kwene, in dong ikor cim kong wek inen ka ma in inongo ki megi iye. Pien pe ginongo ata bene ba, lapeny mogo tye matek ka kenyo ma ka pe iyeke maber ci wan poto ki pye. Mogo ka ruko long. Ento Lapeny mogo tye kany tuko tego lawiny marac tutwal ci ke ke bin gire ke go cim namba cim tye i wange eno. So, yeah, namba cim Namba tye cim o tye i eno. wange eno. Mm. Go Wa cim iro wek enong video. Yeah, yeah. Kete i WhatsApp kenyo onyo i cita tye i actually Butim bene tye o on. Jo mukene niang gitiyo gi Yeah, mana yeah, yeah. uh, Butim tye, uh, Telegram bene tye, uh, ma nongo iromo kubbe kwede atir ki en. Yeah. Uh, In dong inen igo ma nongo teke mere pud pe donyo i namba cim eni-ni, in igo mere dong. Pien kono itye i imo, eh, imo ne dong obidonyo ko, imo pe obidonyo. Imo, imo Ka ma mega nongo pe obidonyo tutwal. Eh, nongo pe Uh, obidonyo. wagam kol acel tye ka eni, wanen kit ma nongo uh, Eh, obed myero aleg gin. Lubanga matek obed en Susan-ni wek kong pe onong manwang kong. Hello caller. Man angati go cim i gweno. An atye ka lok ki Ricky Ricky. Ricky Ricky oyet. An i koma eno. Ningo aja ningo Somalia waco ngo? I think it is Somalia go. Well, pe dok acwali lobo ma nongo ipe iye kobedi. Itye Somalia, where? Network, network bene pe tye maber tutwal, pe atye ka winyo maleng. Pe itye winya? Yeah, dong tye ka winye. Okay. Awaco, awaco dong, awaco Somalia waco ngo? Itye nining? Ah, kany tye maber, gin arac peke pudi. Wa wapwoyo Ricky, matek, wa wapwoyo matek. Ricky, Ricky kin jami moni ma tye ka kok i background ni eni twol pe iye. Twol pe i kingi kenyo. Kany tye maber, di ben tye ka lok ki Ryan ni gin moni ma tye i koko wici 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 nge Ryan ni twol ko ki atyeka kede bedo calo Twol twol bene ma pe tye i kine. tye i dyere. Okay, pe bale. Angeyo ni network tye ka yelo minwa manok, Eh, uh, but cwal en tye ka jali winyo. lapeny ma tye. Ya, lapenye bene pe na pe dong dwong twal ya Ricky. Ricky we. Ricky, Ricky, ke cung kong eno. Ya, lapeny lapeny no meno dong pe dwong tutwal. But lapeny ma bi angeyo ni in igo cim ingeyo ngo ma tye ka time we. Peko dong tye network pe atye ka winyo maleng omera. Iromo ngwec ci idugo aduga iromo gine nekone ci dok igoyo wek nongo wanen ka ci wek yubbe. Ok, kong wanen ka ce obigoyo dur ka eni. Susan, watye kuro mene kol ki bot in wek nongo uh, pien ipenyo ni megi tye kwene, megi tye kany, eno nongo myero ibin Nongo myero imi kigam agama. password e. Nongo myero mito password wek nongo Kikome. ikwan ki mini. Ricky Kikome. tye ma odugo, Ricky tye ma odugo ka eni. Ricky we wek dong labongo balo kare wek amiyi lapenyo. Ricky itye winya? Hello? Yeah, itye ka winya? Oh, net, net, network Somalia eni pe otime atata ba. Ngo ma tye ka timme? Ricky. Oh boy. Ka odugo kany ci waneno ni lapeny wamiyo bot en oyotoyot wek nongo oloo ma mege oko. Pire tek, pire tek. WhatsApp uh, onyo Manyero. Winye ni bedo i twol. Background. uh, ne calo ojiri mono ko. Diben in in ma yam idongo adonga imako gin moni gilwongo ni ngo? Uh, pat ko jiri uh, gine en kok ki diwor mene krrrr odi An angeyo gin itye ka waco. odi odi. Eh, ilibo aliba ci ci ipoto iye lipuk meno gen ba ka imako ka ijogo maber gen nongo moo maber mada ba. Yeah, odi eno odi eno ah, Odi mit ba odi mit an amwodo matek ateka ento ngat mo otemo balo cwinye ni ni odi obedo kit gin kwidi moni kilwongo ni ngo okal mono man madongo ma ka maro bedo ka ma bedo bucu bucu lakite moni ma ka igolo timo ci ci ngat otemo balo doga manok ki i kom odi doki pe angeyo ka en obedo en adada. Network ma mege tye ka ye manok depend. So anyway, uh, Ricky uh, tye ka temo goyo cim ka en ni aneno dano tye ka saving now me WhatsApp en ni uh, ca gwok nongo bibino ki goyo cim ka en ni. Um, ka i saving number en nong nene igoyo oko obino ka en ni pien aneno dano tye ka saving tye cwalo hi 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 tye muromo koma ka en ni but pwod keken me saving number en ma now me romo kube ki taro pa luo direct. Uh, nene igoyo ka en ni wadong ki dano maromo abic Pe wek wadok kwede i komwa, pe wek wadok ki cente i jaba, nongo pe ber tutwal. But ka inen bene ni cawa pe ononge, wadok kwede gire bene, cente pe kwok, wadugo kwede lacen, mo wadong dong ki dakika manok wek nongo ibin inong ma megi oko. So, um, pud dong pe wacito mabor tutwal. Angeyo ni yub lok obedo madwong, lok obedo mapol, boko lok obedo tye in ma woko kenyo icoyo comment ma megi bene. But ma pud pe yaka wa i kany onongo ber ka nene nongo wa um, wapoko nongo gin oromo cing dano oko. Diben inene ni pien cawa dong tye ma ocito but nongo pore ka nene nongo kong nongo gibino gigamo oko nongo weng nongo bedo ber. Neno Neno na tye ni dano myero orone ki cim gugo wek wa mi kodi bed kok kit mukene gikok i lyel iwinyo inen pii logo oa Yeah. neno pii oo ngadi elo dyero koka ca iwinyo Ricky we. cware Ricky odugo tyen wek wanen me ka Ricky. Ricky tuku ma tye tin me loyo alip apar, alip apar ni ka iloyo ibicwalo bot nga? An atye ka winyi maber, atye ka winyi maleng. Itye ka winya? Ok, mic ma tye tin ni Ibituko pi in ka imito cwale bot ngat okene paco kwica. Ricky we. Atye ka winyo, atye ka winyo maleng adada, atye ka winyo maleng adada. Ricky, lok tye kit eni. Nying wan olwongo kany ni Diben, Diben, ladit Diben. Kom nyinge kikome nyinge nga? Nying apenyo awaci nying nying omera eni walwongo ni Diben, ladit Diben, ladit Diben. In ingeyo en anga obedo anga obedo Diben ko? Ka akwany kong ka akwany kong volume kong atem lok ki data kite ni. Ok, an abiwaco ka Ricky okato lapeny eni ni, Ricky nying wan walwongo kany ladit Diben ladit Diben kom nyinge kikome nyinge nga? Ladit Diben nyinge kikome Otema Bernard. Rok en dong en eloyo mic eno me alip apar ni oko ma obibino atir bot in. Kwene ka kwene ka omyero waket cene kwene ka omyero waket cene en iye ni nen ni icwalo obino bote ka en ci wek nongo wanen kit me gine. Kwene ka omyero alip apar ocit iye oko. Cwal lakwene ka omyero alip apar ni wacwal iye oko wek mo cene eno obin oko atir bot nyo ocit bot ngat ma in ineno ni cene oo bot en. Cwal obin i text. Ah yeah. Ber tutwal ladit Ricky, ladit Ricky eno ki Somalia. Wanen kong the next caller tye ka eni ma dong odonyo oko bene man eni. Susan kit abyeko kwede. Okay. Wan otye ma kome. Ladit ladit Ben Susan owoko en. Asu in o ber in aye myero aony mac malyet i nge ki lapeny mo ma dong mitte. Eh, ah, wan wapwoyo goyo cim be. Ber. Ya, Susan, nying OJ, OJ ni te lokke ningo ma pud pe wacito lapeny mukene? Pien aneno ka icoyo OJ Susan. OJ ni cung pingo? OJ ni meno nying babana. Kom nyinge weng eno, kece en abbreviating man pud to. Kom nyinge kikome do, en kilwongo ni Opwonya James. Oh, okay, Opwonya James, ma te lokke en OJ en eno. So, depend, mi lapenyo megi bot, bot Susan en. Mm. Susan we. Depend mo bipenyo. Tika winyo maber we? Okay, lapeny ma tye tye mere acel keken. Ah, Rwot, Rwot ma megwa, ma dong tye ka telo wi kare mukene-ni i noli weng eni-ni, nyinge ki ode-ne bedo nining? Lapenyo pe awinyo maber. Ni Rwot ma megwa macalo Acholi. Nyinge ma nongo ikwano oko kore ki kore ni i oda ka ikwan nying eno nying Rwot pa Acholi. Nyinge nga? Kit a nyinge coyo kwede, kit a walwongo kwede, kit a lworo ma tye i kom en kilwongo ki nyinge kwede. Ka kipenyi ni Susan nying Rwot nga? Rwot pa Acholi nyinge nga? Kilwongo ni Rwot onen acana David. It's funny but it's so hard. It's not, it's funny but hard. Dibed nane ogonyo la ogonyo doga ni gen lapeny mukene tye ma winyo winyo lawinyo ki pye. So gino ma tye odong kenyo. Aha. Dugi dugi. Kilwongo ni Rwot onen acana David me aryo. Deben. Eh? Aneno ni en i kom kit a nyinge tye kwede i kome Rwot David oneno acana me aryo. Kit iwaco kwede ni i kome. Ah. Aha. Deben, gwet peny pa Susan no. Pien en lapeny mua Mi ki acoyo bote. man bro. Aha. So Susan, alip apar ma Yes, megi please. tye oko ma kome, in dano me abiro ma onongo en ni, cwalla i text uh, kite nongo myero nying ngat ma myero acwal kwede ki namba cim myero ocit iye oko ma en ocen obino bot en oko. Ayela pe, an dong gicwalo cito i Uganda bot megogi kunu. In bene icwal namba cim eno ma nongo myero gigene kicwal ni ocit iye. Ayela pe, apwoyo matek Lubanga omeddiwu gum ento Ben pe obite penyo lapeny ma winyo lawinya dano oyela manok ba ool okelo ci kwo. Pien onongo ka ipot nying Rwot pa Acholi Onongo ka ipot nying Rwot pa Acholi, onongo dong pe angeyo kwene ka ma onongo dong wadwoki iye, pien wa i eni nen calo Acholi bino dong kikome. Wa itimo An atye maber. twon Acholi eni mo maber aa ki gang a Rwot pa Tiko Luu ci dong pe dok acako ngeyone nining. Ci Aha. ca okene wek nyo lapeny mukene ka ipenya atura i wi roco. En eno, en gin oweko mere peny bedo mere weko no kinen ka ce ka gicuyo wang nino ci gingwok penyi ni Rwot nyinge nga? Ne onen nen ni igamo oko kit igamo kwede ni wapwoyo matek Susan. Wan wapwoyo matek. An bene apwoyo apwoyo an bene atye ki koko na always aneno program wu pe akeng neno program wu Eh. kono wun wutimo nining an amito abed ka bedo ikin ludito eno ni wek alandi jami madwong wuketa kara kukwena lapeny adika kenyo. Aya, lapeny eno ni, aneno namba ma mega dong tye boti eno, wan wabiloko ci waneno kwene ka nongo waromo. Abimini uh, guides kit ma nongo timme kwede. Pien pire tek wakel dano ma cwinye tye i kaka kodi en-ni me bino ka pwonyo luwotgi ki nongo pwonye kacel ki wan bene. Ci wan wabiloko madwong i kakenya. Apwoyo matek. Ber tutwal, ber tutwal Susan eno. Ko, ma pud pe icito, in itye goyo cimmi kwene? Namba cimmi aneno abongwen abicel abicel. Wek nongo dano onge bene. Mm. Saudi. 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 Dano abicel ma ogoyo cim i Saudi. Actually, dano abic. Mano pwoc keken. Ni so, jo me Saudi pwoc keken botwu nongo tye lubo matek ateka eno. Wan okelo kaka cok botwu kenyo. Pire tek, pire tek. Pwoc keken, pwoc keken. Wapwoyo matek Susan. Wan wabiloko gire. Okay. Ber, ber. Ah, ya, aneno ngat okene obedo ka goyo cim ka eni ma dong pe wanongo cawa me gamone, but uh, ka ce pud etye kenyo, oh, odugo woko ka eni tye ka kurona akura nong. Diben, dano tye i line ka Yes. en. Hello, kola, man anga tye goyo cim i kwena? Okay. Ber. Man lanyero Kevin atye goyo cim i Kampala. Kampala, ah, in ikelo ibino present jo ma Kampala maber tutwal. Lanyero Kevin, pwoc keken me goyo Very cim. good. Apwoyo. Now, Lanyer Kevin, yub ma tye tin ni watye ka neno kit ma karama dano tye ka yubbe kwede. Uh, ki ngo ma tero pa luto romo miyo bot dano adi mo iwai dano apar ka ineno i playing you cut right in ibedo dano me aboro me nongo cente en alip apar gire. Pe dit en olo to wilo cito ci ipoko i awal ki lutino. So, itye ready me loyo eni? Ee, atye ka winyo. Itye ready mere we wek nongo lapeny obino pien aniang i jo mukene ka ituro atura ki lapeny dok doggi moko lakere eh? Ah, wek atem kong gire. Eh. So, Ka mungaye iye eno. ka ka ongaye ka eni pol kare dano pe poto kany lapeny tye mayot adada ka ongaye waneno mukene ma irerepe wamiyo bene. So, ladit Ben, apeny kede in itye mukene da Mm. di Ben wek nongo Ah, ka, um, penyo. Kevin ko, nye Kevin. Kevin, Nye lanyer Kevin. Kevin, Yeah. right? Oh, Yeah. yes, Kevin. Man, uh, in bicamo ka kwe Kampala ke Ibicamo karama Kampala kede ibicito i caro. Ah, ah, abicamo Kampala. Aya, ci dong ber pien ni gin ka onongo ibidugo paco onongo ca mukene na abicanyi ki lapeny matwal pien gin na aniang ni en wun ma wutye Kampala ni obino ki cukari keken obino ki cukari keken ki mukene ento ka wutye ka dok nongo kikwanyowu kikwanyowu kono pul nyim anga ki nongo odok kede aya eh, Bedo kwanyo okelo Kevin parachute. Eh. ayo eh, Kevin eh, ah, pol kit yo ma nongo pol kare ka in ineno kit i kin paco ah, ma nongo kit ma nongo dano mere ka i kare karama kwede kit bedo ango ma in ineno pol kare dano i karama ci nongo gikwo kwede i kin i wang dongo. An dong ape awinyo dwone maber ba in. Di ben, nwo kong lapenye ni wek akub bot Kevin. I wang dongo ma mege, en obedo ka Eh. neno karama ki cam, kit ma dano camo kin paco ki cam. Yeah, Kevin, Kin ange ni iwinyo eno ni ka pe gino mo. I- Kit ma yam nongo in idongo ni, ineno karama dano camo ni ngo ah, i kin paci kwica ma romo poyo wii kobedo weko oluto ka itye camo karama wii po ni ah, karama yam nongo aneno kicamo kite kicamo kite ni. Iromo miniwa labolle mo wek nongo bene igamo lapeny nongo bene itye pwonyo ki jo mukene mere lawang acel. An kit ma aneno kwede ma an adongo kwede con, aneno dano ayubo ajog i gure, ajog kong gijogo ajog kong ma nongo pud karama tye anyim, eka dong cok gibedo giribbe gigure karacel then gicamo karacel. Kit ma an aneno kwede i caro ka ma an abedo iye. Very good, lapeny dong tye en, lapeny dong tye en ni iparo ko eni kenyo dong inongo ni gin acon dong. Hello? Uh, ladit Ben omedo lapeny acel ni iparo kede kodi kwo eno ni kwo me yam kite dano gure ki acel gang kwece kece in itamo ni en gin acon. Hello? Uh, dwan Kevin ne calo ocito ka gin. Kevin itye winya? Network gwok ba. So tye ka winye no? Tye ka winye? Eh, atye winyo. Okay. Eh. Lapeny oa ki bot Dibeno me agiki ni iparo kodi kwo eno kit ma yam dano gure camo kwede kacel gang kuca kit itito kwede ni cwiny in tye iye pudi kece itamo ni en gin acon dong ogik kit ayam con ni dong pe ber dong kitimne i kare kulu. Aneno ni en odak kwo maber kit ma dano onongo bedo i kare macon ca kit ma dano gure kwede aneno ni ber nikato loyo this time dano bedo i family ne like for instance for example like in wun ki lawoti ni okay for like me and you atye i family na agure ki lutinna then other one like that it's not so fair at least ka wugure as a family I think it's really a joyful day anyway. Kom lok, kom lok, kom lok, kom lok. Okay, ladit Ben, iwinyo iwinyo lagam pa. Omi co mat kwede kun nongo paro ki kwo macon. Aha. So, Kevin, uh, ladit bene wa in ikato lapenyo maber. So, gin ma tye dong, soda ma mege nongo myero ineno nongo kimiyo ne iwoto ki paro kite yub nongo tye kwede yam con ca, dok bene ka twere nene iyubo bene kodi eno ni, imedo cito anyim, pe ogiko dong ki tam keken. Amen apwoyo matek Lubanga medo gu. Ayela pe. Cwale wa cwale wa text dong e namba cim ma myero cene eno bin iye ki nying ngat eno ni ki nying ngat eno ni ma nongo cene gicwalo cito iye cwale wa obin i namba cim eno me tiyo kwede ni. Eh. Yeah, i namba cim eni kome cwal exactly kit ma nying nongo kicoyo kwede wek nongo pe dok arub spelling ci cen dok odivert ocit bot ngat mukene. Cwalo ma namba eno ni ki nying exactly kit ma nying nongo tye kwede me mobile money ci cen eno bino woko atir. Mano apwoyo matek. Aya apwoya. Mano apwoyo matek. Ber. Yeah, wek anen kola mukene tye ka eni ka bino apwoyo matek in nino aber cawa ni oromo ange ni pud itye neno mere anyim. Ber, in bene. Apwoyo. Ah, yeah. Um, wadong ki dano ma romo aryo keken, dano romo aryo keken. Wek anen ka eni. Ngat acel mono obedo agoyo cim kany wek akel eno ka eni ni, ah, wek no po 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 okeng, ka okeng kon piro i kome ni an pe agamo cimme no. Ci no pe ber. No oloko ya. Hello kola. Gin ene be dong. An atye ma kome, atye ma kome, man anga tye ka cim kwena. Man eni konsi. Amoti. Konsi we. Lok mere tek kong do ngo itye itye kana ka mo ce wek adwok dwana bene. Ok, konsi wek alok mere ma ki dwan mamwol pe dok dano owiny ka kitye ka woo. In ineno tara pa luo ki kwene? I channel channel mane ma ineno tara pa luo ki iye? Social media mane ma in ilubo tara pa luo ki iye? Yeah, itye winya? Wek amed dwana. In ilubo tar pa luo show ki i channel mane? Nyo i social media mane? Mm. I social media mane ma in ilubo ki ki iye ni? Mm. Ci dong kit in ilubo tar pa luo ni, in ineno gi ki ki i social media mani? Ki i Facebook kono kwene waca kwene ka in ineno gi ki iye? Okay. Mati lok ilubo ki YouTube channel. Ilubo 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 ki YouTube channel. Ki dong lapeny me agiki, in i subscribe i YouTube channel pa Tar pa Luo dong? Otero kare dong. Mm. Ma ibedo subscriber. En eno, en eno, en eno. Angeyo ni dwani tye ma ikano kenyo lagam igamo maber adada. Ah, lapeny me agiki, in i sharing YouTube link pa Tar pa Luo ki luwoti mukene no? I sharing madwong ata. Okay. Angeyo ni eno ni gin ma romo timo me proving pe but angeyo ni in iloko lok ada ma angeyo ni lapeny eno ni earning in alip apar ma megi eko tye ka bino atir cwale wa kwene ka ma cene myero wacwal iye. Yeah awaci cwale wa kwene ka ma cene myero o iye ka ma cene myero ocit iye in iloyo alip apar eno ni oko ma obibino oko. Ah, cwal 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 wek cwal wek obin wek obin i text cwal wek obin i text pien wiya ne kon acoyo gin apat wek nongo kite in icoyo kwede kite nongo watimo kwede bene akobo akoba cwal obin i text bota kany ya cwal namba eno ni obin i text ah, i text message kono i i, i messenger or whatsapp Cwal wek obin bota kany ci aneno kit me cwalo cene eni kore ki kore. In bene cam maber ki Saudi kenyo. Ber tutwal, ber tutwal. Meno laminwa Konsi eno dwane tye piny gire but Abedo ka lengo ita alenga wek awiny maber dong pe ange depend ka in iwinyo maber kolo lumere dwane tye mangic ma loko ma nongo okweyo pok wanga maber adada ma pol kare dano waco pingo konci loko nongo dwane tye mwol kite eni jo mukene ka iwaci lok kadi wek omed dwane no eh. Pien atye ka medo dwani. Mm. Yeah. Yeah, uh, So, wadong nongo ki depend we wadong ki ngat acel wek otyek ngo ma tye okany weng. Uh, Zion Path UG eno uh, meno ngat en lawer ma tye matek ateka wa tung kumalo. Eh. Depend network dok ocako yengo wiye dok kany dok kuca. Cawa tye ma ocito ka tum. Ah, ke nen kong network dok kong ba omera. Nen kong network dok kong en. Ke nen network kong wek wa nen kit me cito ka giko. biyubo Net network omege tye ka yenge manok wek akel uh, the last caller ma ka inen o playing kati right ci no obi gin oko obi loro te yub matin oko kit ma no yub tye kede. Aman Zion Path UG omera tye ninga? Yes. Itye nining? Itye Tye nining? nining? An atye atye ma kome atye maber adada. An apwoyo, atye ka following program ento dong nongo donyo tye matek adada i line. Donyo obedo tek gire dano we namba nongo obedo busy dong ka eni dano weng tye ka lar ni olo to yub me karama pe okatgi but anongo ni pire tek Ada, in ibino an itye onongo eh An onongo amito gamo nying ya kit ma kiwaco kwede ladit rwot ma ka megwa. Ya, kigamo gire eno-ni but iromo medone gire but lapeny ma myero ibin i kunge mukene mapatte no. Iromo. Ya, kigamo eno-ni ento anongo awinyo calo pe kicano maber pien kilwongo ni Rwot onen David acana me aryo. Yes, kit ma kicano kwede eno. En eno, en eno. Man pwoc keken, pwoc keken. Nying moni ni Lukwayi ni kono, Lukwayi. Ngat moni ocoyo kany bene ni, uh, ocoyo ni ngo? Man Samuel Akena ocoyo ni Rwot Lukwayi, Rwodi, uh, Rwot. Onen David Acana me Aryo. Lukwe-ni nyinge bene ko kece? Lukwe-ni, atamo ni lukwe-ni en onongo tye ka coyo likwayo aye. Okay, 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 okay. But kom nyinge kikome Rwot David Onen Acana me Aryo. Kite kicano kwede. Yes, yes, kiwaco ni Rwot onen David Acana me Aryo. All right. Eno ni pire tek Acholi omyero onge nying Rwot ma megi. Pien ka pe ingeyo nying Rwot dong pe ber tutwal ba. Eno ni angeyo ni kite cano kede ni bene okelo nongo wi jo mukene ma nongo pe ngeyo pe ngeyo nying Rwot ma megi dong kobedo i ol to weko dano ongeyo. Ma lapeny eni mwaka manyen pud wubipenyo bene. Lapeny eni dong mwaka manyen pote ko. So, Zion we, Zion lapeny ma megi abimino bene. Wek nongo anen, wek pien pire tek ka ce inen gin bene wadong ki ciling ma romo i wel me alip apar. Pien dano abongwen dong tye ma guloyo gi eni. Wadong ki ngat ki ngat acel. In ibituko pi in kede ibituko pi ngat okene ma pud pe yaka apenyo lapeny eni. Pe awinyo lapenye maber. Lapeny ma abimini ni, ibituko ka iloyo, iloyo pi in wek nongo cene obin bot in kede imito ya iloyo pi ngat okene cene ni in i direct icito bot ngat okene. Myero ka aloo pi an ko. Kiwaco ni ka gin kong iketo mask i kom in me acel idege ki ka igine. Myero ka abor doga. Myero ka abor doga ki mask cene ma abicwalo ni tye ki ring ni aketo korona iye. Aha, eh tye en i kom lok kene i kom lok kene to ipite kekeni pe yaka ipito ngat okene. So, eh. Eh. Atye ka kuro lapeny. Diben tye ka mito penyo gin moni. Diben, diben ke iketo ka ma pud peya wamiyo lapeny bot Zion. Eh. Diben network dok ocito ci kelo wiye woko dong. So, gin ma gin, gin ma diben network eyubbe ni. Eh. Uh, angeyo in ilubo, in ilubo tar pa luo. Ilubo tar pa luo pi kare, pi kare madwong dong ladit Zion. Alubo. I kin pwony pa tar pa luo ma ibedo awinya weng, mane ma dong inongo ni ogudo kwo ma megi dok bene pire tek jo mukene ka gin gudok gunen yub ca-ni pien ineno ni en gin ma itamo ni romo kelo alokaloka i kwo pa ngat acel acel nyo i kwo pa wan kit me tekwaro? Pwony ma ogudo kwona matek adada i kin pwony ma tara pa lwor gubedo ka pwonyone, pien pwony obedo mapol mapadipadi, obedo i kine poko kit ma jogi me tekwaro Acholi apokapokane tye kwede i kite me woro Lubanga ma oweko wangeyo ni Lubanga pa Acholi kit ma Lubanga pi Acholi tye kwede wek bene nongo ka wabedo nongo relationship i kin kit me woro tekwaro Acholi ki woro Lubanga nongo relationship tye cocok kenyo en aye angeyo ni meno pwonye meno pwony ma obedo tye ma amako i wiya matek mada. Yes. So ka wadok dong cen en i kom pwony en acel eno ni ma nongo moko bot in ni pwony me tekwaro kit ma kit ma jok me tekwaro ki jok man marac ma dano myero pe guwor ngagi ni apokapoka ne in itye ineno tye nining? Pien iwa i pwony eni tye ogudo kwo megi dok ineno kit ma wapoko kine i tara pa lwor kany ma okelo wi in iniang bene. Jo mukene Pien ma tye ka woko-ni. ineno pol kare, wangeyo con Acholi onongo gitiyo ki ngo? Gitiyo ki jok me tekwaro eni-ni ma ka kitye ka, ka, ka lamo gino moni giwaco ni jojwaka malo, jojwaka malo-ni rom aroma en ki Lubanga ma wan olego i kare eni, Rwot Lubanga ma i polo. Ineno wai? So, Gin ma an dong aneno ma aniang bene iye, ka dong dano dong guloko jami eni, ka dong gitye ka lwongo ni jok me tekwaro, dano dong guloko odugo jok me ngo? Jok ma dong pe tiyo kit ma con Acholi gitiyo kwede ma weko. Kit ma nongo Lubanga omaro kwede ki Acholi-ni, pien Lubanga omaro Acholi ba, weko pol jami pa Acholi weng ibinongo dwonge ki i Baibul. Ineno wai? En aneno igamo exactly lapeny lagam maber adada. Ladit di Ben, onongo itye ki Yeah. ngo ma iwaco bot bot omera Zion ene? Okay. Me acel kong, in bene icako penyo Zion bias. Neno, pien mo en bedo In Ineno imed we? dong token. Eh. Ah, okay. Gin ma otimme en aye nen con in dong ah, me ka penyo jali ni jal ah, ke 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 ca me penyo lapenyo atir direct in dok ka icako penyone ni jal in aye mone gini gibicwalo boti kece gwok gibicwalo ka mapat romo bedo wa in kiromo wa jal deke eni bedo gitye wac bedo gitye wac jal dek en do imito no ce Kec miyo bot ngat apat. Gwok kec neko kwo ya gin atero bot lutino gang nyo amiyo bot jirani do. Ci dong ibik.com ocan ka mere jal kun nongo lawote dong cimo jal. Yeah, but um, atamo ni uh, Zion uh, tye ki ki gene En en dong ogoyo, en dong olul te gine, en dong olul te lugo cim, wek bene omat coda i kin luwedigi. Man dong lwogi dano abongwen olu ka dong in keni dong ipe ki coda i cingi jal dong lik do. Neno? Ci omiyo coda myero omat. Alright, ma koro awinjo program jwi. Nongo lyet marac. Ada. Eyo. So, anyway, lapeny lapeny ma dong ene pe dong ma in dong iloyo cente but lapeny ma bino dong ma wa bonus question dong nongo obedo. Mm. Angeyo Cwalo bin. Zion Path UG eni uh, mego mo ma ne onywalo latin wek en latin acako nyinge ni Zion Path UG tye nok. Pe angeyo ka en i kom nyigi ma kimiyo bot in. Ento pe ka i kom nyingi kome ma kimiyo bot in, kit ma nongo kinywalo in kwede, onyo ka ce ikur kom nyingi kome ma enene-ni, wek nongo bene wange dano ma tye woko kwede nge. An nya kikome-ni kimiyo bot an kit ma an angeyo kwede dok kit ma opore kwede. An nya kilwongo ni, nying me Acholi kilwongo ni Odong, nying me Mwot dong kilwongo ni Patrick. Ka ineno mumot, nying me Odong-ngi mo nying ma I Acholi kingeyo ni nying me Odong i lobo dong kor jok, nying dano ma nongo kinywalo i yo nge jok, ento en pe tye jok. A Nongo kinywalo dano macalo ojok, dano macalo okot, ci dong Odong lubo kore. Ineno wai? So an nya Odong, ineno? Meno nying twon eno, meno nying twon eno. Kono anga omiyi gweno bot lawote pe dong angeyo. Wabineno, wabineno ka kitone lacen dong. An aye amini pien an dong anongo in i lobo. Oh, okay. Ah, te lokke ni gweno na dong tye bot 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 omera dong eno Zion Path UG. So, Yeah. Now, uh, Zion, nene i texting uh, i namba ma mega direct en namba ma wabedo tic kwede eni ni ka kwene uh, nying ma myero wati kwede ka wacwalo cene eno wek nongo cene alip apar eno obin oko wek uh, ibed i kin jo abongwen mukene ni me mato soda en nongo in dano me apar-ne ma nongo karama ol to wawaco ni uh, obed maber walego winyo maber i karama eno pien angeyo ni itye ki yub madit tutwal i yub me karama en ni longo piny tye oko kit me biacara ma mego me yomo cwiny dano so ma pud Longo piny tye matek gire, ya longo piny tye matek. Ah, i side me ka mega gire pud peya atye ki longo piny mo, but ah, lutuku ma ka mega gitye ki longo piny madwong bene dong. Mm. Ma pud dong bene Ya. pe a, ma pud pe a dong ki kany ah, dwan mo tye me agiki pien in me goyo cim me agiki kin jo ma goyo cim me nongo mic kobedo ni dwan me karama tye me agiki bot in ma imito miyo bot lwak. Olo to wang abedo ki dwan mo manok me amiya. Mm. Wacowa, wacowa, wacowa. Ya, en aye. aye tye kuman ni, wangeyo pol kare ngeyo ka dong kiwaco ni karama, karama wan wacamo karama kare weng ka ce inen yomcwiny tye. Kadi ka watye wa i kare me kwero nino nywal nongo dong watye i karama, kadi wa inen dong watye i gure mo keken ma yomcwiny tye iye meno dong karama. So legana mere tye ki lok ma aromo miyone bot dano ni pe dong kiter karama obed calo gin mo ma onongo pe dong dano camo i kwo tutwal-le. Pien ka kitero matek tutwal weko nongo diki maca kibi tic ki yo ma nongo pe diki maca ki planning ni ka an atimo gin ma kuman culo kwan tye ka bino tye ka cakke-o i mwaka-ni moo ma tye ka tum-mi atye ki asset ango atye ki gin ango ineno meno aye gin ma myero obed tye i wi dano nongo myero gibed ka reading ki i dye wic and then i kita me jo ma ginamo jo ma ginamo en ki man ma nongo ma kece-ni ka ka gitero karama calo gin a bino kicel i yo nge mwaka kita bene bino kicel-li ci nongo giromo mato en ma kec-ci ma nongo pe bedo maber tutwal ka calo i pol kare-ni ineno Jogi tye ka tic matek matek adada me neno ni gionyo remo pa dano. Man pe jogi me Acholi, pe jok me Acholi-ni ba. Man en jogi ma maraco eni ma giwiro i yamo eni ka mato remo pa dano-ni. Inongo nongo dano tye ka dene, dano tye ka nongo accident, dano tye ka ka rwenyo kit rwenyo mogo ma nongo pe niango dano, meno mwaka tye ka tum gin bene gitye ka nongo ni omyero gin bene gicam karama megi ineno but gin gicamo i yo marac gicamo ki wan dano kite ma lee gicamo lee luwotgi ni gin ginongo ni myero gin gicam wan so wabedo careful me neno ni pe gicamo karama kwedwa dok pol kare waketo lega obed matek i cing Rwot Lacwec wek omedde ki gwokowa nikwanyo ka karama eni wabicamone wabikatone maber. Eni-ni pire tek dok pire dit pi tyen lok ni wiwa bipo wiwa po kwede i nino nywal pa Lalawa Yecu Kricito. En ma oweko awacci ni ka ngat ma tye ka kwero birthday-ne nyo tye ka timo ngono dong tye ka camo karama-ni, eni obedo nino me yomcwiny pi Rwotwa Yecu Kricito ma i nino ma kinywale kwede. So wange ni myero obed gure ma diki maca pe bedo marac tutwal botwa. Ka ka ma wor tye iye, kin dano gunen yo me dire ki ka ma wor tye iye. Pe kiket ni an atek atwero juko nyo atwero timo gin ma nyo gin macalo man. So ka calo lok me Christmas nongo lokke romo donyo madwong, an a dano ma loko mapol tutwal so alego ni myero agik kakany. Aa, iwaco maber, imiyo tam maber bot dano eni meno nyuto bene atir dok dwan pa wod Acholi kikome, dwan mucwiny. Ma awaco boti me tye woko kenyo ni Zion Path UG tye ngat acel ma yomo cwiny dano maber tutwal wer ma tye onya i kin piny lakuku ma in ka iwinyo bene in inongo ni en-ni latin ma ingolo pene kikwero nino adek kiwiro pene ki latok meno wer acel ma en owaco bene wer mamit adada so iwaco ni pud karama pud yub me karama pud mo ma itye ingec iye maber tutwal pe but angeyo ni dano ma tye ka winyo in ni very soon cim obicako kok bote kenyo ma namba cim omege dano pol dano tye ingec iye nyo iromo kubbe kwede bote kany mene Zion tye ca mo keken tye available so Zion wan lego winyo maber karama wot maber bot in bene uh, in imot dano ducu kacel acel nene ipoko ma me tye kwede bot dano i kare man me karama ni. An apwoyo matek adada. Ber tutwal, ber tutwal. Aya ber, wan opwoyo matek, wan obilok gire pwodi. Cwalo wa namba ma kwene ka ma cene obin yeko wek nongo wanen kit me gin. Alright. Aya ber, in nino ber. Bye bye. Okay. Okay. Uh, Hello kola, ngato kene tye agoyo cim kany dong cim nongo wa gene but in odonyo. Otima kica angeyo dong cawa ocito onongo dong amito gamo lok mo ma onongo wabedo ka nywakone. Mm. Eh. Eh, onongo tye ka wacci Eh. A texting message acwalo acwalo ginacoya moni piny kenyo i kit me lwongo nying Rwot man dong wape i kot ba. Ah, kot ko. Onongo amiti anywak kit angeyo kwede aye. Eh. Ci in pe ikwano maber. Moni ma acoyo ni acoyo ni lawii. Lawii Rwot. Yes, yes. Ya, network oa aya, onongo amito gamo part eno-ni. Ki gum marac network oa aya, onongo an awinyo bene ni ikwano marac. Rwot lawi rwodi. Lawi rwodi, yes. Kit ma en ngene kwede ka ilwongo onyo opokke kwede ki i kin rwodi mukene mono title and then nying mukene tye nying ma kingolo ki pene ki doki iye bene nying alaka macalo nying wonne tye ci dong ka in ilwongo maber kit ma an jwijwi awinyo ludito nyo i gin acoya mogo aneno kicoyogi anongo nongo kicoyo ni Rwot lawi rwodi ki kwar Acholi onen David Acana me aryo. Acana aye me aryo. Aneno awinyo lamera mo olwongo kenyo ni onen onen ka dong oketo David dok oketo me aryo. Co nongo pe lwonge maber pien onen aye nying wonne. Co en dong tye onen me aryo. Pien lok aneno kilwongo myero elwong Rwot lawi rwodi. Onen David, Acana me aryo, Acana-ni aye wonne, co Acana me aryo. Eh, co bedo kumano kita dok nongo an ajwiya awinyo kwede. Anen eno ni Ikelo wi dano maber niang ene ma an bene ken okonyo an bene pien no i ada akwano gire kakare ku pien an awaco nane agonyo doga i aceke ka ka awinyo akwano marac in ikwan maber nikech iling kede ii so dong iwaco ma itimo maber adada pien Oweko bene jo mukene tye i ngec, an bene atye i ngec, angeyo ni dong Rwot lawi rwodi onen David acana me aryo. Ee, Rwot lawi, kaka ni Rwot lawi rwodi, pien rwodi dwong ata i Acholi. Dwong, yeah, Ki dwong. dong bene i leb Acholi wan pe dok walwongo ni kabaka nyo walwongo ladit wi kaka mo ni ni king wa ngo. Wan walwongo ki leb Acholi ni myero bed kilwongo ni Rwot lawi rwodi ki kwaro me ka mo ni. Ento megwa dong watye ni Rwot lawi rwodi ki kwar Acholi onen David. Acana me aryo en aye bedo kuman weko en ngene. Ka igiko ni Rwot ki Rwot i Acholi i Acholi gi pol rwodi ki kwar mapat pat i Acholi. Matek aye. Ki dong awinyo lok pa omera Zion bene tye ka yelle ka lwongo jok jok moni i pwony i pwony moni kenyo kiwaco ni Bishop Ochola owaco ni gine gin marac i Acholi tipo marac i Acholi en kilwongo ni obibi-ni. Jo moni ma gin camo karama-ni gucam karama kun gingeyo ni obibi tye i Acholi. Man lawang 12-ni. Ee, omyero ibed calo nyako ma kilwongo ni Aliboro-ni. Aliboro obedo nyako ma kadi obibi obino kwede gin mene, obibi obino kwede soda me alip apar, in kong ingiyo kore maber. Ci myero igam gin ma nongo obibi iye pe okelo. Ento ka in igamo gin ma obibi iye okelo, ci ci jo obibi cito kede. Oweko apwoyo tutwal Mister Jimmy, tara pa lwor oweko aniang jami mapol, jami calo obibi gini dong awinjo dong dok pe aniang tyene. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal. Ki dong loka me agikki pi karama, amito nwoyo lok pa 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 Mamawa acel ma kilwongo ni Christine obedo ka cuko dano dong onongo dong obedo ngeyo an dong amaro amaro lok ka dong cito i agikki pien i cawa dong amito winyo lok ka dibed me agikki loyo pien en dong obikonya loyo pi nino ma bino anyim. So mego ni obedo ka ciko dano i kare ma kibedo ka pwonyo lok kom two aona. Aona piyo, Doktor Susan obedo apwonyo dano lok kom aona piyo. Ci mego Christine owaco lok acel ma pe orweny ki ita wa can. Owacci, Wun dano en wang tye pwony en, be wuwinyo loko ni weng ba, ento dong pe wutiyo kwede. Yat ma dong ber loyo, yat ma dong ber loyo, ma dong cango two maber loyo, en winyo lok keken. Kono ciling kwai ngo, kwai ngo, ka in iwinyo lok me wek jal akena in ba, gin pe kitimo kit in ba gwok irii woko naka ican, in ba lamera gwok itimo kuman kuman. Ka in iwinyo lok ki ocon ci itiyo ki lok pa mego Christian, two maki ki kwede. Ciling ki kwene. So gin ma pire tek en aye winyo lok. Dong wek awaco kuman ni, jo mukene ma gin tye ka winyo tara pa luo, wamedde ki sharing, inviting, lwongo omegiwa mogo ma gin pud pe tye connected i television eni, ki dong kadi wa i lakwed TV weng, wek ki creating atmosphere mo ma wawinyo lok mogo ma mogo pe iromo nongone cokcok pien wan jo mukene luditewa nongo tye ma wanggi maro guwine. So ka dong wanongo opportunity pa jo ma yam okuto wigi calo kit me tara pa luo nyo lakwed-di, nongo anongo diki maca bene abibedo calo Diben, diki maca bene ka kare obino abibedo calo Mister Carter. An ageno apwoyo matek, alegiwu winyo, Lubanga omedwu gum ma wan dano-ni pe watwero miyone. Pwoc keken, pwoc keken omera Samuel, pwoc keken, pwoc keken, pwoc keken. An alego bene in ka iromo bino wucam maber. Alright, mano en ominwa Samuel Akena eno ma odugu. En obedo ngat acel ma okwongo goyo cim i aceke ma onongo alio pa omega dong. Now, omera Alfred, aneno itye i mutoka, itye dong ka wot me cito gang, ke wacca ki excitement ma itye kwede dong aye. Aneno bunyo, bunyo tye ma oketo komio. Ma Eh? Alfred. Dwone pe tye awinye ka imed dwan volume ki tung boti. Moo moo dwong aye okato. Ane aha. Tye maber, tye maber. Pe nok pe neka dweno. Mm. Alfred, yo Eh. dong yo leng. De in ne tye aneno dong eh, tye dong eh, cito acita gang dong en tye. Cal atye traffic tek ma balo wa wiyo ye. Ah, pe dok wek iol ledi nong dego a ba. Aneno ia con gire. Roma ati Roma ati bedo i dog dek ati neno te dege kite eo pe dong atwero be o wa iye dong be. Ca mukene timo calo ka pio me Kampala a ki mutoka ringo ki tyeni. Ci ineno akorak ma abili tye ngwec i kore dok pien kitamo itwero miyo ca committing suicide mo kore. So, Alfred, kit awaco kwede anen i acaki me show kany awaco ni show ma tye ni wa dedicating pi in tutwalle ni pien in icito gang ka nongo atuko idug kede o gang anyela mogo i wang ma odugo oko Canada kede ma en tye ni wa dedicating ma link tye woko jo ma dano tye ka join i WhatsApp group ma megi mera eni pe secret dong bot in mera ingeyo ngo ma watye ka timone calo tero pa luo kacel ki lakwed. Watye ka kelo dano acel wek gunen kit ma yub bicito kwede pien dano aneno awinyo lok mukene ber wek ka niya lamogi acito gipenyo lapeny mogo ma nongo pe ogen ca mukene me arop but gimaro dano mada dok anyira obedo i kome ma aneno Iwinyo mwoc ca jone ni ni ayila ye mogi ye ki ikelo nyweno lok we anyweno woko joni dong ginyweno lok ma pe lare da. So in kit ma cwinyi tek wacung i ngeyo ka eni liking ma wanen ni family pa oketo ayot ocakke oko pi mwaka en ma cako i 2023 en ne cako oko strong ki family con. So ma pud kite cito acita gangi dok in ni ma i sponsoring show matin ni in itye ngat ma acel ma i sponsor show eni oko ducu ci waneno pire tek olo to ibino imot dano kong dano onge Alfred mono obedo anga? Eh, wek ka bene acito gang kwede dano nge ni aa nyiri te duga eni duga kwanyo atuko dok kede Canada ka gin. Ma ka bene again waneno no diki ma ka igoyo cim no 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 tye ingete kenyo no no Nongo oruko tye ka palle we. So Wacowa, wacowa mot wa Ah, lwak. an an lok ma aloko ah, madwong tutwal peke. Ah, amito nongo me bedo i program eni-ni but ah, catan obedo ka lweny here and there, abedo me up and down and I end up ah, pe dong acako ki i acakkine pien program eni nongo an atye boss-se, an atye centenary-ne weng. So tam tutwal ma amiyo ki dano en gucam karam maber wigi opo ni dwe me aryo tye ka bino school fees mitte because um, Ki rulanyo cene weng, landlord bene nongo mito cene, lutino kwan nongo mito cene me buk, kalam nga nga gini. So wacamo karama ni me yomcwiny me nipo pi nywale pa Yecu. Wot Lubanga wek obed me yomcwiny pe obed daki. Meda. Yeah, they said bus, truck, taxis accepted. Okay. So no, we are not. If you want to be the Awe kene. Dano tye ka lok me ngeta kany madwong so but en tama mer ma amiyo jo muloyo cene ma pud pe gunongo eh an abikube ki The Ben ci waneno ni jami otum maber. Kikome. Yeah. Ma bene kite nene aba awaco kwede cente ka inen pe oo tin ki dyewor-ri diki ka in io gang ci cente eni pud obio so di ben Yeah. ki wan mukene weng wabikumo neno ni dano apar ma nyingi dong tye waryo kanyo wakwan kong mono kacel kun nongo akalo namba mukene nongo pe anongo apar weng ci nongo adoko labalo en acel aryo adek angwen abic abicel abiro aboro abongwen apar ya apar Ma bene nying eni tye oko, Samuel, Ariet, Apio, Jok, Ngwec, Ricky, Susan, Lanyero, Amoti and Zion. Meno dano ma tin gum okayagi. Kit awinyo kwede, Rwot limo loko ma owaco ni en gan tye kore ki kore. Now, ladit Ben, Yes. Alfred yo me cito i airport ma pud pe ogene cik tye ma imito owot ki peke mo okel peke ocelo ki Canada wek okel paco angeyo wabirwatte wang ki wang but Warwatte warwatte ma kun ka gin an aye bene laom en ki i airport ci pud eni mere watye ka nenone be mogo pud time pien peya otuk ci lok ma amito wacone mere bot Alfred awinyo iwaco mwoc moni eni-ni in yub ma in itye ka bino iye li eni-ni dong komiti dong ibed mwol dong pe dong dog obed ka kato atata pien man platform eni wa jo mari bene tye ka winyone ci koni ka lebo okato i kom maro ci nongo iwot weo ka maleng. Wek nyer onyere kakare en nongo awaco lok ada mukonyo in wek pe dok dako orwenyo ki i cingi. Nge in pud larema wa, lokki pud pe oo kenyo. Okay. But, but all is all is well. Um, all is well. Gin ma dong wan watye ka lega pire matek loyo. Ma dong pud en dong priority. Ma pire tek apol kobedi. Ladit mo yang uh, onongo obedo ka wacci peko pa Gulu municipality ma dong maditte maditte dong loyo ducu peko pa Gulu municipality man odit kare ca pud municipality wai peko pa Gulu municipality maditte loyo ducu en problem peko madit adada en problem ma ma gin tye kwede so eh, so kodi niang ko iniang ku ento en dong onongo otyeko lok otweyo bene ni peko madit loyo ma Gulu municipality tye kwede en problem. So uh, an gin ma atye ka mito lokone mere ene ni gin ma dong kubedo pire tek loyo en o pa Alfred to paco ma kome en yot ma en oo weng maber ya eno ni aye pud lega ma dong pire tekke loyo ducu jami ducu dong kineno ki i yo nge lacen. Well, bene timme ako, timme ako, timme ako maber. So, Kikome. Gin ma dong tye, Alfred tye ma dong tye ka ngwec me cito acita i dege. Nyo ito dege kene, ito dege odoko twan gin mo ma yang nongo dano ilwoko ngete moni paka wa i dege odonyo oko bene wun kede ka in ia i dugu. Bedo calo lwoko dano i bac. En i kare dong myero o like 2 hours before your flight. Kong ki i checking ilunyo wa war ki tyeni wa delgi i pyeri gonyo oko. Cocok gilunye myero dong ludok cocok kulu. Ci nongo myero ocit ocak lunye cocok i airport wek wek obin gang. Gano Eye. tek but angeyo ni en ka ineno en oo gang obikube ki wan weng. Ga yub eni I'm very excited me neno yub eni owoto kore ki kore maber adada. Kakare. Kit ma en owinyo waco kwede ni cente eni ma giloyo tin-ni Ngat mo pe obed ki waci waci kono akalakala kono ki lwongo ni ngo mukene ni ni kono cen pe obi o cen en obi o weng kore kore wun wuwinyo wa ki idog ngat ma en o sponsor yub matin ni eni pi wot ma mege ma tye bino gang ento yom cwinye bene dok tye o me miyo mic mukene ma tye so Tero pa luo ki lakwed tye ma ocungo cene wa o i cing in namba cim pa jo ma guloyo cene weng tye jo mukene tye ka referring namba mukene omyero gicwal cene iye weng waneno ni otime o kore ki kore cene oko. Ladit Ben aneno comments mogo tye aryo ka eni ma pe wakwano gi aryo adek mogo ci waneno oyotoyot ci wek nongo ominiwa cawa me ngweco bene kany cawa dong otumo wabedo kany wang cawa adek dong kwo dakika apar ma the longest show watimo in months so um, ka eni ni anga tye ka waco ka eni Facebook you keep up the good work ka icoyo leb mono kumano akwana oko ma gen no kwana pe yela ngat ace tum thank you so much for the great show my brothers God bless you angeyo nying ngato pe tye akati gire but I think I have a guess anga ma tye coyo coc eni Merry Christmas brothers eni jo mukene tye ka eni ma gitye ka following show maber tutwal nyer tye muketo kom dano angeyo ber ka giboko lok bene I love this show today pire tek pire tek pire tek pire tek me gin ni imar pien ka imaro wan bene ol to miniwa mural Millie odong lara odong lara alwongo kare kon ka alwongo kare kodi bene kon kore ka inen pe alwongo kare ka mo keni but en odong lara pien odong dong bene mega ci dong amedo larre keken iye dwoni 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 pero eno. Awacci eni pud ocom gire maber. Pe odok dong bene me arony wa. So odong lar odong lar anyway thank you Tar Polo TV me pwonyo lwak luo stroke Acholi okelo ngec ki pwony maber mapol we wish you all merry Christmas and happy new year. Ah Millie pwoc keken pwoc keken pire tek ni olo to wa neno ni nongo Ngat dano obedo ki yomcwiny me camo karama eni. Karama eni omyero obed ol to karama ma kelo relief pien mwaka ocake 2020, 2021 gane korona obino, Ebola gi bene dok otuc kenyo, TB gi omwoc ka kwene mwaka aryo moni eni kong gutim go eni 2021 otimo kare oyoto 2022 Angeyo ni dano kwo bilokke ma dano bidok kenyo nongo gin ma kwo tye wot maber. Pwoc keken bot in me belo wa Milly. Facebook user tye ka waco ni safe flight brother Alfred. Alfred dano tye ka wishing in safe flight dong keken in i o mere ogang ma ngic maber ci nongo bene ineno kit ma yub woto kwede. Facebook tye ka kare komi me en Ben. Alfred Alfred mere dong pire dong tek me en dong kobedo myero obed wor Pien yub acel bino iye ci en ka dong an awaco kama eni nongo en dong pwod ma dong matitino cako keto kama eni pien ka ibino jamine moko moko mo dong rerye dong watye ki leb me rerye obedo tere dong i nyom i lamogi ka eni ci dong nino mo gidwogo gituko Ki kodi kin nino intanet ma dong tye i kin caro ducu-ni, ngat mo to cito nongo en pato eni keken ci tuko ne cut balo i wiye i ot kenyo. Wa ojang ma pud peya wacito anyim myero Kong gi kong gi tuk eni kong. Kong kong Pien tuk an atamo recording ni eni kong. obimini recording eni pien obimini wa mukene ot kakany ci dong in inongo ni jo Ana ana live from Saudi. Ana en peso wiro ber church when I nen nen en apio anet kera ni ngeo kere ni mukene en tiyo kere. Ana So yeah angeo uh, diben waloko lok waboko lok ki jo pi kare madwong nongo bede angeo ni dano junge myero cito ka nino ngeo World Cup pud otum atuma kuman nongo miyo kare ki dano me yweyo con inga gine so omyero bene nongo pe wari ki dano twero wek nongo jo ma yeah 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 so um, Angeyo ni wadong ki show mo acel wan kene myero watim pi yub mubedo lamwongo ceng ca. In pe icito gire, but wamito dugo me neno me miyo updates bot jo mucung i kom yub eni weko oluto yub eni otum woko maber kadi bed wan wan kedi aryo obedo tye pe wa o ento watye ki ngec mo romo miyone ki jo mubedo tye bene waneno kit me kubbe kedgi i cim giminiwa live update kit ma yub pa mego yub me mwaka miya acel otum kwede. Ma angeyo ni eno ni awene ma wagene kwede ma omyero wawiny ki bot in ma ne tye open. Ked digi ked digi maca kede awene no an atye gire open. So ma pud pe yaka nongo waa kany kong amini tal manok wek mene wanen kede iromo giko kede te lok matin wek nongo wadolo maber. Well, Dong gin mumiyo nino ma tye-ni gwoko nyo show-wane orii tutwal pien onongo wamito watyek cene-o. Ci cene wan waneno kadi wa i redio ka ce cabit eni dano pe oloyo cene otyeko ma nongo pien botwa ni pud gubedo ngat mo ma culo pi cawane peke. Ka inen ka eni onongo ka onongo cawa otum me kobo gin nyo wa i nino mukene ka dok wacako miyone pien ni onongo pud gin ma kama eni onongo peke wan tamo ni wati ka ma tye wapok cen otumo waboko lok dong ki wa aa ci waboko mere lok ma lokke bene gutum mamit tutwal dong An angeyo ni tye jo ma gwok gubineno lok pa an calo eni eni gwok gin binena wa i nge karama nyo gwok wa i kite ma lubo kite nongo calo ki jamine omako kwede wiwu. An ci an awac botwu ka man, karama nino ma pire tek tutwal in macalo lapaco nongo nino nywal pa dano obedo nino mo ma in omyero iti kwede ki diro ki woro deyo bot en latin pa Lubanga. Tim maraco tutwal in iweko obed peke iye Pe ibed ka piro nino enoni me timo aranyi, pe ibed ka piro nino eni me cito ka timo malaya, pe ipir nino enoni me cito gwok ka timo tim maraco me timo ga mukene. In nino enoni tye me cito ka pako gwoko megi, kede me bedo kacel ki family family ma megi li eni pe tyen lokke moni ma nongo in inywalo anywala ni keken in ma bene pud gwoko nyo itye ot moni ma gwok me mani tye kadi wa jo ma kit ka gigwoke ma nongo gwok pe babani ki mamani tim ber ibed to ni nyo ogwokke ki jami maraco ogwokke ki kabedo mogo ma pe tye maber tutwal kelo jami mabeco ci dong in ikoko angene i yo nge nongo dong pe ber. Dong karama en nino i pido abic, nino dong i pido abicel bene giwaco nino boxing ento boxing pe kidongo ba lutuwa pe wutim ming wulweny. Ka olwenyo ca mukene lweny, ineno ni tye ngat mo yang latin mo gin ki lawote. Mere ma mwa eni aye oonyo i kom lawote. Lawote-ni oto matwal. Pii ma kionyo kelo awano ka mo keken. Ento latin ojing oony ojingo paka oto naka kiyiko bene. Man dano eni dong odongo dano odoko dano madit ento wa tin wa kadi pii me eni pe onyo i kom ngat mo pien min latin ca wek ngat mo keken ma in ionyo pii i kome to bene kit ma wode oto kwede. Lam ma eni pol kare tye ada. Dong man gin ma tek ni wugwokke ki jami ma kelo jega kwo ma megwu. Dong bota, ka waneno kalenda lok me kwan, kwan pe bor ba. Walanyo wunu ceno ducu, jami ma wamako kulu, walanyo mere pi cen dwe acel nino dwe pyeraryo wiye abicel, dok dwok ceno dong otum wacito dok ka nongo nino dwe pyedek acel ki nino dwe acel, ci nongo dong wapeke do. Tye ki cene, pe gitye kwede alanya alanya, kwede wagwoko. Pien kwan bene tye ka kurone. Pien tye jami mukene in itamo ni, 'Aa, wi lobo dong obuto i komi mada, Lubanga degi. Ento bene igwoko cente. Ci atamo ni wabedo ryek i kare eni. Ka watye ka tic wunu ki gudi, wuwiny maber eni, Nen inwo, nen inwo, nen inwo. Ka dong inongo tye maber pien in romo bedo ni wii maber itye ka tic ki gudi maber ento ngani pe wiye pe tye kakare bino goyo in dong itamo iweno maber tutwal dok gik lagoyo lok-ki itye ka bito moni eni dong gwok mako burek i komi olo bed dwoko kwan ka obimite ni iring ngoli calo lutino ni tup Tim atima ka ma enoni, ento nongo iweyo kwo ma megi lela ma in dong ineno bino ma pe niangi bene ka dong orac ringo aringa twak ento me ka iringo bene pe dok icit ka cunge i kom mukene mapatte gwokke tic ki gudi nini mutoka tic ki mutoka tic ki pikipiki wun lungwec ki tugutugu eni. Wubed ki woro, wun lungwec ki tipa fuco, bedo wai lutino pa ngat acel, wiwu weng rom, pe wuwor dano pol kare gudo wutim ber. Kare eni waneno dano dong oto tutwal pi mwaka-ni, wuwek kong dong dano oywe, pe dok wuwek to pa dano obin ma luko i kom caro me tic ki gudi ma kun nongo onoro kwo pa dano. An atamo i lokko mo mapat pe ajiko mega ka kenyo. Yeah, um, ber tutwal dibend ki pwony maber ma imiyo bot lwak uh, uh, pien pire tek ka ce inen kare karama tye ka romo kite ni dano bedo ki yub ma keni keni, ca mukene gik marac, ca mukene yub maber, keken ni wamiyo dok tam bot in pe watye direct in ngo myero itim. So in ka iwinyo dong ti ki ngo ma ineno timo maber kit lalok acel ni nongo awaco kwede bene pwony ma a ki telo pa luo kony pwony mabeco ma loko kwo pa dano nen ni iwinyo maber ni itiyo kwede. Ka kwene ka ma kono iwinyo wawaco ma nongo pe orwate ki tammi Of course in ibwoto bedi ento wan waneno ni ngo ma wawaco ka eni ka ce ngat olubo maber olo to alokaloka bedo tye pien gang me pwonye pe bedo gang acel so tar pa luo kacel ki lakwed neno olo to waribo ceng wacel me neno ni wakelo pwony ma mitte wakelo ngec ma mitte dok waribo wi dano kacel pi man dong bene kelo wiwa dong nongo i agiki me yub ma megwa pi nino matin. Anwoyo doki in ma iloyo cente pi nino matin-ni, pe ibed ki kalo akala mo ka inen lok mo keken ce namba cim ma in igoyo kwede ni namba cim ma tiyo ka mo keken iromo coyo text me following up digi awene but kit ma Winnie Alfred owaco kwede tye kabedo angwec me bino gang ma ka oo gang namba cim ma ibicwalo cene kwede ni omaro bedo namba cim ma tye i Uganda ma nongo ladit-ti bene ma bineno kit me tic ki gani weng lawang acel i Kenya. So. Pwoc keken bot in, wumedde wunu ki neno pwony omegwa ma a ki i Tero pa Luo kacel ki Lakwed. Wamito neno subscribe obed tye mapol. Wawaco wunu ni jojoka malo wunu. Wan dong wabimake wunu doki ki yub mukene ma wabibino ma pud mwaka ni pe otum. Rwot Lacwec ogwokwu ducu. Bye bye.